te pai le ainga. O se por kalame tātou te fitu wha iai le telo mta upu au ngā, a wale atina e o tātou ainga. O lo fina ngalo e tā ua whaatasi miso mātou manatu. E fisosoani lea a wā se lumana i manuia o tātou ainga maloto I whale. Manatua le por kalame te pai le ainga whaatasi mau e te fuimona makathi. Ia so lua vai esta I tasi nei le sifulu le tai au. I lunga le Radio Samoa, sifuli mai vitolu a mo. Tai pea e le atua, e le whaititia lava le vi inga o lo tātou tapa au le langi, o na olo nā lofa ma lo nā ngalei wa au tai mai e fo I lo tau sei fua ma lo uola. Ia wafu se whaapoponga lo tātou por kalame masani, ia so lua vai asata e tasi o le tui tepa lea I le ainga. Panga lava le alofa o le atua, e moni aila nā fionga pa ia pe lava na o tau pea, e fou mai le alofa ma le whamaoni o le tae au I so umalava. Whaatai li tāpenanga, a le li I mo o e mā u lou lava whale I o tātou ainga, tātou ngā luenga o tātou e kālesia. Wala intu e mawale nei tae au fofoi, o ta whaatai e le atua mawai fo le malosi, pe on tātou tue wheloa I lungo le tātou por kalam masani. O le e o folofa whaafelo e toi le pa ia mawalungo le tātou o tino. Pa ia mamalo tātou wa tino, mai lava I maunga te tele se io I maunga iti. Pa pēnā ia tua asina sina o le tātou wa tino, nai mātua whaftai tele lava, I lautou tau singa, lautou wanga lei o lautou te talo, tali tonunga o tau o lo whapēnā ana nofo tāpua I pele upmasan, ele sili le tai le tāpua. O lau te talo, malo walofa, malo fisoswani, lo manui ai fofuanga uma, ele wha malmalunga ala tātou tamai le langi, wha whilo e tuai ma le wha alo le tele lava, ele mwhai fua na wha angaloina e a whea lava le pa ia malmamalo le au whai ngā luenga le atua, o e lava o tō fia e le li a vea ma au auna, e tala ina le tala le lei a Yesu Kiriso, lo wha pēnā anō tō ngā lulue me puno wai, ma tātou watu ina ia, wha pēnā ana sa ili, e ina ia maua le whaolatanga a Yesu Kiriso, fola le tala le wha malo, pe lava le tafa le ke lope e mafuta mai ai, wha malo le tautua I le atua malana ngā luenga, o e o malo lo manu malo, ai pe lava o na le whangaloina, o lo o tautua pea, o wa lo wa aia pea lo tau lang sua, tono whatawhai taulanga, o le te talo ia manuia ngā luenga a le ali I wha malo, tono ainga poto whaatai I matai, we o whapena atu ina ia te uto e le atua lona whingalo te ina o tātou ainga. Pale tua matausi, ainga poto umalava manuia whawhelo I atu, ia te uto umalava. Apto fol whawhelo ai, pelawa masani ai e le mawhai o na o te una I le netai au, ainga uma o lo ofitia le au pōngisa e le malanga le maliuma le oti. Ia wha maise lava le atua I o tau whingalo mō tātou loto. Tali tonu lava, pai mai e le te una I tātou e le atua. O le oti foi o le whai te toa le ola e whaavavau. Ai e whamanmia le atua o tāpenanga o le awhio atu o le foi mai, fuafuanga I tonu e kālesia o ainga, tātou whaamoe I le atua, e iai o ia mo I tātou I teimi umalava, pai mai amu ia e whaanoa wai whaamawhanwhanaina. E le upula wa te te pai le ainga I tae o mwhapene nei por kalame. E le mawhauna whaangaloina. Whai pisinisi uma. Ia tunu e mamao na fio mai Samoa pe o New Zealand nei. Au se tālia o whea lava le tafara ki lope. Lo ati e lau pisinisi Amerika. Pa malo. Na e tu ua lo watunu pele ma lau whanua le tātou tunu I Samoa. A o lo ainga. Mo tātou ainga. O sa ili malo ina ia maua se manuia mō tātou ainga. O lea pēla man masani ai, whale o loa uma, whai pisinisi uma so se tū, lava, mea tau mafa, ngā luenga I tau tua ai, a wa iei foi. O tātou tangata anu, wa a vea e whai lava o lātou surgeries, o I lātou pisinisi o fisa o fōmai. O tele I o tātou tangata anu Samoa, wa a vea foi ma fōmai. Wa e suatu ma o luatu, o whainu sosoani ia te oe mao, I te tono nei no fuanga, o le whawhetai I le atua. Tai I le atua o le alawa le wala awina o lo ainga.
ia vi ia lava le atua. O le upu le atua wa o mai pe lava na masani ai I vai o sata I tasi o le sao lava le tue te pai ainga. Wa o whiwhilia ni upu ma le whianga inga tuai e le tusi a teu te nome I rona mata upu e lima o le mata upu e ono. Ieni nai foi upu o le a o whaitawina e ta I nai I foi o tātou ainga o lo o tau whaitau tusi pa ia pa aftai o lo ia te utou tu lo lava le poto ma le ata mai le atua. E tawia lava se whamenatu a le tue te pai le ainga mō tātou ai mai le tusi a te nome ma tā upu e lima al whai lon mal ma tā upu e ono. Lau whai tawina ni nai upu ai whaafunga I le whiong pa ia le atua. O le whai unga o le ma tā upu e lima e whaapea. Ia o tau sāwa vali I le ala umalava na poloa I mai ai le ali I lo o tau atua ia te utou. Ina ia o tau o lai, ma ia manui ai o tau, ma ia o tau no nofo tulu I ai I le nuu o le āwhai mo o tau. Mai ni mata upo e ono e whaapea ni upo I ai, whaalongolongo maia, o le ali I lo tātou atua, o le ali e to tasi lava ia. Ia elo whaatu I le ali I lo atua ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa, ma lo malo si atua. Ia iai fo I lo loto o upu nei o te whai atua ia te oe I le aso nei. Ia e matua o ao so I lau whanau, ma ia e tau tala atuai, bea e no foi lo fale, bea a savali fo I le ala, bea e ta oto, bea e ta tula I foi. Ia e fusi ai e whai mawhae longa I lo lima, ia bea fo I mapale I le vā o mata. Ia e tusi ai fo I polo fale, a toa ma upu I pui. Le upu lia mai la fiong pa ia le atua mo o tātou a inga I le nei vai sa. O upu e awa o mai mo oe mau I lo a inga ma lo fo I a inga. E wha manatu ai pea le finangalo o le atua ia te oe mau I tono o tātou a inga. Ina ia awa lava ne I tuuina. Pai mai ia whapena pea o na tātou wa o so ia tātou whanau. Ma ia tātou tala pea, le tonu o tātou ainga ma o pea, aua lava ne ngalo. Pa manatu mai na ia tātou sāwa vali I o nala. O le upule o le atua, mai le tua te pai ainga, mai le whai ungo le tusi a teu te nome. Tui whai tau ia malo whaalo le siteimi a manoa, whai ungo le whai upu muli, ma tā upu le whai upu muli muli. Mai se le mata upu e ono, o lo iei upu lo wha manatu mai e pea. Ia I tātou mātua, ia matua ia o a o te walo malau fo I whanau. Ina ia whapena o na sāwa vali le finangalo ma le alofa o le atua. Whaftai whamanuia le atua e le whaitawina o la nāwhionga. Ma ia vea pea o se whatu le lei. E pa u le lei I o tau finangalo ma lo fo I loto. E tā o so I nai pea o tau finangalo ma I tātou umalama. Ia o I nai pea ma whamanatu mai le tātou sabalinga I leo langa nei. Whamalo mātua. Ia, pe lava ona avatu. Malo lava tamama tina. E le mwhai ana whaangaloina. Malo na fwina e ala po e uia. Wa mai a fo ia tonu wa mai a fwina whaafe le sunga le awao. Whaftai le sunga ia tawai. Ma le tau sala fo o e na ngā lulua le taimi o tona I atu. Ia e whaafelo e atua le sunga ia whonga mua o mā ngā lua atu le nei taimi. Ai, o te tali tonu. O le tala māsani lava mai nei por kalame. Whamalo whaftai, mātua. Na e ala pōfo I nei tai au pe lawa le whamanatu. O mai a fo e na whawhanga tamaiti. O le upu o le atua pe lawa na avatu a le lava se taimi. O tonu al ta avale. Tala no ai, mwhaisi te talo. E te sila fia lava. Ai nana o whamanatu. Ia mantupe sāwa vali fo o nata e ta le lima. Seu tama le aonga. E tala noa lava I le aso. Ai ela fo I le taimi. E mo le toi sau tala e vatua I le alofa o Yesu ia te ia a. E se le manaia. E se le mai ele mawhai o na ngalo le whanau. O te tau watu e le o se tala ane lava o le tala wha. E le mwhai na ngalo tamaiti.
Wa mea na e tala no atua I aso la aisi a te I lātou. E pe ona whamanatu mai le whiong pa ia le tu o tātou whaitawina fo I le netai au. Ina ia o hao le whanau. E le mawhai ona whaangaloina a tonu o le mea moni lava. E pe pe computer, e pe pe le power, e e me whapena, e tulou lava, pe masai e se le pe pole tusi. E ngalo ai le tala, a le mawhau ma le loto o le tamaititi, mo tātou. E le mawhai, o hao mai e tu I lo loto mo tātou, pa pe nā fo I le whanau. Ai malo lawa nā fo I pe o na watu pia. E whaatala sua an mea moni lawa e whaamaoni, pa traile avino siau whaia onga, siau tene fo mai, siau security guard, le lo foi, po I se pai late nana e wai mea moni, o tula I mai fo I o te walam tatu whanau a vima pai late a viva alele, o tene fo ia e hostesses, I ngā luenga, ia le lo po se chief chef na iai, whaisona whale ainga I se aso o mua, o ngā luenga umalava, e le aise ngā luenga, e whaatau waa I le atua. So se ngā luenga lava, ai o oele nā, le iei lau vaenga ma le tātou vaenga e whaatinoina pia I so uma. Mo le tau singa o le whanau, e nei fo I taimi le taia o tu iaonga. Ia, mai se fo nisi. O nai ta mai ti lafta a mata iaonga, wha o I ngā luenga, wha ma lo lava mātua. O leo te loia I si ainga, e iei e laua a mata mwhaiaonga, ale iei ta vale. O la lava la e alu al tama poltina. E moli I le whaiaonga la whaiaonga, e lau a mata whaiaonga. O leo te moli maua o moli tala lea. La e alu e moli whaiaonga le atunu. La e umre tau sanga nei. I o mo se tupe whaatau e san ta vale a. A le na e le ma whaintu uina, whaafetai tele lava mātua. Ia, malo whaafetai. Ato o mai le upo le atua. Pio na whaitau uina, tā ua ia. Upto mua, le tino, loto mawhau ma le anganga. Congratulations, whaamalo lava. Whaamalo e ka le sia lava. O e sa iai I suenga ua mawai I le weekend tua na ia tunei. So tele e leo e ka le sia uma. A e ka le sia keusiano I tono New Zealand nei, o atunu ese le Pasifika I o foi I e ka le sia, leo e ka le sia uma a e ka le sia e le ngangana Samoa na awai suenga I ta ua suenga a Sunday School Union of New Zealand. Se lau tolu sulmon tupu talon whaatinoina, e su e umai a onga keusiano I mata upu e amaia I tausanga taitasi. Aftai tele la whaamalo I sunga I whaafiangainga o whaia onga I titonu e ka le sia o ena iei titonu o nei suenga. Whaamalo lava, whaamalo le whanau, a whau e whaafonga mai o nisi o a inga water mai ti leong. E whaatai ta mama tina, whaatai grandparents, e te lea I le tau vaenga na iei titonu, I le toi tepa I le ainga, na e iai. O oe nai te sila fia le whaaruaruina o nei suenga. Whaafetai na amataina na whai o suenga I le Fiafia Mai, asa to o nai ma le asa. Li tonu congratulations whaamalo e ese le manaia a wā o le ongo le nei tausanga e whaape ewi whaile ngana Whaapritania. O le tele pe fo na iei mātou ia e o whaatasi le ngana Whaapritania ma le ngana Samoa. A wā pele lava I loto le tātou ngana o le e whaia ia onga tamaiti le ngana umailua ngana Whaapritania ma le ngana Samoa. A mai ala na whai suenga ia o le na whaia I le ngana Whaapritania ai whai fo suenga le e ka le sia lava ia I lātou le ngana o le ngana niwe Samoa o le Rarotonga Tonga o tūlanga ie a whaamalo lava pai mai le aunga o le nei tausanga na fio mai Yesu ina ia sa ili ma la vea ie na le iloa. Ese le manaia, Jesus came to seek and save the lost. Whaatai whaamalo la wala na o taua wana ie fo isia mātou e ka le sia matamaiti. Ia lera umae le tu Britania le ala la whaano loa lava a onga ia pe na masania I le tātou lava ngan. Ai au ngā tele, whaafetai tele lava. I te tono le neitau sanga o tela wana whaatai I le alofa o le atua.
O le tausaga lenei, o luma o le tusi na mai fai ai tala ma o ina o tamaiti lenei tausaga. Sai ai se tala manei ala mai fo i se stasi o alo o whanau le tātou o tunu, tula'i mai ta'alonga o sofa matai foi, le sunga ia Savia Tama, Ronnie Clark, o leo o tua i lunga, o na olo na ata lea, sa mai, malana tala na fai mai, i le au ngā o le taimi na ia o ai le tuspa ia, ma ia su'ea i su'enga nei, wala na o whaali atu le ata lea, o na e ese le manei o le fautuanga a Savia Tama, Ronnie Clark. Ona e au ngā tele ia o ngā tamaiti ma lea o ngā sā, o te whaamanatu ai pēr, whaamale mole, mātua, o leo wa umale suenga, pe na se vaenga i titi, vai le iei umale pa ia ma le mamalu o le tātou o tunu, e ka le sia Keusiano whaapatonga, Keusiano Samoa, e ka le sia, aina e pau se vaenga o watu, ona o le tāu o lea o ina o le whanau, i le upu o le atua. A le moli mau a Savia Tama, te le fatu ntoina e le atua. I lona o langa, ona o le sueina, o le sueina o le upu o le atua, ma tai ai lona ola, fa Keusiano, le dana savalinga i lona o langa. O le tala lea lea tamali, ona o langona lea, e tau ia ta ona o tu fatu le matanga o fie foi, o le nāti sila iai, te leo whaamanuianga a le atua, i le nei atali i tulou le suafa o Samoa, na o ina lava i Fiafia o ia, i lea o ina o lea o ngā sa, malona a wai suenga le Sunday School Union. Ua, o wale salau tau sanga, whaftai tele lava, whai a o ngā mpul, mai e uma o alo ma whanau, wha malo, o New Zealand atoa, na iai le nei suenga, wha malo lava whaftai, o le tāua lea, o lea o ina o le upu o le atua. O le fatu i te tonua o ngā sasa, pa mo le mole lava mātua ma lo whaalo tele lava. O ni ia whaina lo finangalo, to angai abisi o watali i msi o wafine i lea o ngā sasa, e le ngata pei o na o watu, e le tae aole neina e usuai, e ave i a tamaiti ma o watu o siau whaia onga, o siau tene tausi mai. Ai o te watu fo o le upu o le atua, e ese le tāua le a o ngā sā. A le ale mea silon tāua, wai e le whaia o ngā mua lava. E whaamanatua te pia o i tātou o mātua. O i tātou o mātua o whaia o ngā mua lea, i le soifua ma le ola o te wala o tātou whanau. Ia o ai, tono o le nai whaia o te le tātou, o le tamaititi la i titi, o ina whaia oe, o le atua, ia e mānei ia, o hailo whaola o Iesu, a tonu e whaatau lotoina, a e te le fatu, i le taimi muli ane ina umatua le tama ma le teine le nā, e nā te loa ai le loto ma le tau wa o oe lama ma, e whai mai ai o ai na whaia oe o le atua, o ai le ulua i tangata, pe wala na ua watu, o na o le tāua, o le tū wha le nganga foi, mātua pe lawa na watu, pa whangu pea, na wane i a whaina lo whina ngalo, whangu pea a wane i ngalo le whai ngalo tu le fiafi, pa whangu ai pea pe o upu na whai tawina mai le fionga pa ia a le atua i le nei fo i tae au, ia e matua o so i lau whanau, ma ia e tau tala atuai, pea e nofo i lo fale, o tono le fale, tau te iai o oe lava le whai a onga mua, a oa oe tamaiti, ia matau i le atua, ma wha manatu e le o whai mai o le matau le fefe, ne ai, o le ava ma wha alo ma wha mua le atua, ma ala lama ni tala no atu o i tū uma, o na o le tāua o le ave o tamaiti i le a o ngā sā. Tāua o tamaiti i le a wai i potopotonga au talavou, e ka le sia, a whai foi e le o tāpua i lau tau a inga, i se e kale, wai e o le o teiloa, tu lou lama, e le o iai se e kale sia le o lotu. Ai whaafetai, a wā anisi o tamaiti, e o le a onga, o le o te moli mawina le melea, e o le a onga, a iai a la tau wō, e o i au talavou,
ma te tonu o ekalesia kerisiano ia latou o. Manai ia e influence e o lango tamaiti pe ia ina e loto o tamaiti ia mai a latou o I tu whaakerisiano ma o whapena ai o na o atu I potopotonga au talavou o mawhitanga ese lale manaia a tonu e au ngā fo'i ma taitaina ai le ola o sio watalii ma sio wafini o le o teiloa ma lo whaalolo tele lava o ni a whainis fina ngā lo sesi o le e tamaiti whapena e le o atu latou ainga e o ye nisi o tutongi po a lava le tulango ile ai wo tamaiti nei paatasi ma latou o e o I au talavou manisi o ekalesia o loo iai ni whaapotopotonga o whapena na ia o ngā sa e fiafia iai e mafutai maisi tamaiti ma maua e fo'i ia le sio manga le lei o lea e tauana tātou whatawaina le o langa o tamaiti tono tātou ainga I le tū whaaleanganga nei fo'i taimi o te whaamanatu ia I tātou o mai whaatasi tātou o mai whaatasi mātua pe lava na outou silafia e momoli e te pea ma le whaaloalo ina ia manatua nei vaenga I loutou soifua ma lo ola whaamālulu atu lo songo whangamua tu atu mo tas whatalonga whaapisinisi ia toi fo'i mai fo'i toi ai se whaawaunga le tāpon kalame whaaftaitela whangamua. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Pāmaki Turiki, all together Auckland. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha amoemoeina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Te le awala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road Manukau, Bevili mai le 2 o no whawha, 2 o no whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu 5 tausaga tautua ma o restaurant fo I mo le waina o lo mauta, pal sam fatfainga luenga, fa peli pe ina o vaivela ma o ngā umu. Pal au mai lo waleni o le amos electrical I le o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Ia, whaapoponga lawa tāke pukalame o le tuetupa I le ainga. Mana tua nei tāo o tala noa whala o tele le tele o tāua. E mwhai, o nāfu I se tala tātou leina ai whiawala au mai lava. La sau fina ngalo e tūlanga leo le o oina o le whanau ia o ngā sasa. Ma tūlanga whapena I tono le e kālesia. Tāfu I se sau tāua o oile nā le tamama le tina. E te whae noa mai e le tāua. O lea o oina e oe lava I te tono o lo ainga. I le fiong pa ia o le atua o le whanau. Pai ona e wala o mai talaina e tātou leina. A le whaawa o pēla o tala no atu nisi o vaenga tāua. I le wā o mātua ma te tono o tātou ainga. Wa o whalonga atu le whasalonga lea na o mātu nei lava. Wa o mana tuai. Na le whamanatu o tulawa o tātou ainga. Ia po o le sala o mai tātou. Wa le whamanatu mai ne o le tui. A o te iwa o ailo o mawhauwhau le tātou whainga pālota. I le masina o Novema, e po o whapena o na whamamawina o tau swafa ma loo fo ingoa ina I ese tātou sao le whainga pānota. Nās whamanatu, o mea umalava e o ngā mō tātou ainga, mai le tue te palai le ainga. Whapena o na yeilo ainga, tūlanga I tau na uia, ina I mwhaia o tātou pānota I le pānotele New Zealand ia Novema. Nās whamanatu, hana ia tele elena o mātou whamanatu le tui. Ia o whamanatu mai fo I loto le vaenga tāua tau na whamanatu. Ai, o tātou o whaia o ngā mua o le whanau. Tāua tele lava mātua. O tau sanga, e au ngā ma tāua tau sanga uma. O te le whaia tu le,
Ai tasi nei tausanga ia te auletina o te matua aungani ia te oe. Tausanga ni o tamaiti o teenagers. O leo wa iele swinga tele i o lata uolanga. E le faulau whaafonga. Ai o te toi avatu. O na wa umana tausanga. O te a fo i alo ma whanau na savalia mai nā tausanga i taus. A leo wa umai fo. O sui tausanga ne fulu lusu ma leonu. Sui fo i tamaiti, wa iele tūlanga lea wa vea ma tūlanga leo tamaiti, wa te leo sfulu lua, a ngā i lea lua tu ele io ele lua sfulu. O tūlanga ia, e ese lava le, tāua uma tausanga. E fo ini so tātou wa tunu o nai a inga to a Fiafia Mai Samoa. E fo le se o manga i New Zealand nei, mo o tau mai tātou. A o tausanga, po fia lava le nu o te soifuai maulai, ai tāua. Ai a o mai fo i New Zealand nei, ma le swinga o le olanga, i le si o manga le eta mai ti tono fale a onga. O si o manga o lata wo, e tele ina influence ai ia o langa o tamaiti. O na o upu, o tala, o winga, o whaatinonga o lo o whaia lata wo. E te tawan tātou mātāla iai. Mātāla iai tātou. I mea o lo o te tupu li lalulangi ni nei. A tono lawa e whaafonga mai I tala ia na tu inatu pe na fonga inatu I le nei tai au le tūlaiva ma le tūlai se fulu ta se sura tātou proklame nei la la leo. I tūlanga mātanga ma mea wo o iai nisi o whanau o no tūlanga whaneo na pō o iai. Ai o le langona mai tō te pale ainga o te whamanatu ia te oe ta māma tina. A whai e te toe oe le whatu te tono o tō walo mala u whanau. I ala e te tau o na sāpa vali ai. O te tali tono e le mawhai. E le mawhai o na vave o na tō sina I aila ngona o tamaiti. I ne winga pe o na e whaafonga I o whaatino ina e nisi. O tātou, mai e le leile pui pui e lo tō mwhitia. Taimine, tātou wau. Ba ai tamaiti o se taimi tā ua. Quality time. A mai ono sai. O le tele o swinga I o lango tamaiti o teenagers. O whainga tā. Ua ewa I atu sui lato winga. O sui o lato o langa wa. Ese mea ele in Fiafia I e mua. O lato winga. O te ta watu lau. O nisu sa wele siaso. Tuloa. Valvali mai lau mutu. Wana o fo ile se fighting ili ma fa pipi. Alafa toa. But as fulu tolu tausanga pewa sui wa ese foi tūlanga I winga o tamaiti o mea o ile e te le I mawhau wina e tō tepa I tua lo soifuane I Samoa e a tonu tatele I e nia vaenga ai tatou talieina ai sea alanga wa sui le si o manga male alo le langi ai o oe maa o tamama tina tulo lava e te tau o na tatou mātala. Tātou mātala baba ai si to I tūlanga umanei. O le hale mea tātou tau na whai malo whaalolo. Tala noa atu pea. Pa mole a wane I fiu lau whaafonga. Ma lia lau finangalo. Aiva ai, a mai lau whanau. Mai lau whanau tala noa pea tu I whaai loa I ai. O mea te tau, ma mea e savalia le lātou ulanga. Ma mea e te tau o na alo ese mai ai. O le filifilinga o lātou wō. Ma ai, ma tāla oe. O ai le wō alo watari. O ai le wō alo wafine na la te whiwai. Ma ai te toa iai. Ai a oe o mea te tau o na aua ni whaia. A o e te tōle whatu pe o na o bat. O I tātou lava o mātua o whaia onga mua. E te le la ititi o le mea moni. O tele taimi wā. Ana o whaito la ititi. Na langa. O le mo le whanau pe valu tu lai le pō pe fia. Ai, la ititi taimi lea e whia lai mo whanga I mātua. A wā e o I a onga. Te leo taimi e o le whale a onga. O lai ai maisi tamaiti. Ai tau mawhai whaava noa pe ona o avat. E se le tā ua le whai ngā lotu. A ainga, a whai e le mawhai lea. Iai lava quality time. Tu ese taimi whaale ainga. Tala noa ai le tina. Ila na tamatene, ola na tamatama, foi whapena foi le tama ilo nā tali ilo nā whine.
E le ai se a e tala noa i ai. E ese le talia e lo watali i malo wa fine awa o ia e pele ia te oe. E te tu watu e masa i ai lo loto. E tātou te whaeloa i ai pe ai se ai te le mana o ai e whaile me. Te lo lava a tono nisi. Ia o au lava ia. Ai o tau watu. Pai mai o le a o a o malfile mu. O le upu e tala noa malfile mu. O le awala e te avatu ai. E talia e lo watali i malo wa fine. Ioi. The old-fashioned way whai mai tātou, te ngā taua iai, tā le whalongo mai. Awa, so te leo tātou na soifua mai maola mai, a lau te talo, wa sui leo langa ma me olo iai nei, tulo e le whaatonua e se whaamtalanga a uneli tina, a mai le loto, ma o lalo ma le whaalo, o te avatu ai, tala noa i awala e talia ai e lo watili i malo wa fine o a oa onga lelei. E le whapea wa silia ne le whanau ia te oe le ai. Na o lo tiu te le pe whai mai le upo le atua le na tātou whaitawina. A o le whanau i atu sa maala o le atua. O le a mai le whiong pa ia le atua. O ala umalawa o le savalinga e na o mea tau matau le atua le ai. O mea umalawa lo na si o manga, ma aila na ua awane i tō sina lo na loto, i mea le whai e isi tēneiti. Awane i tō sina lo na loto, i mea e whai e isi tamaiti. A iau susta, ia ave e whata i ta inga le lei, ave i ai i le leo feel, communication. O le tele o taimi it's a way, o le awala e te momoli e tuai, ina i talia, e lautama, e lo watali, o lo wafine. Tūlanga ia pe ona tātou wā ai i ai. Lea te sila fia pe lava na le avatu e fo e whamtalanga i programa te tepa le ainga. Tūlanga ia pe ona whatino ina i nisi, whai ainga mātanga, tūlo lava. A o tamaiti i a lātou mātala i tū e whatino ina i nisi. E tau mawhai ai e uia a wala ia ma tūlanga whapea. Ia outou mātala ma tātou mātala. Wa uia, o whanau anai a se o whana, o te lo o teine, o tama, e tala noa, e o mai a i o te whai lava i ai, o te tau mawhai au, a whetai mātua o mātua, e ese le lo ua nganga Fiafia Mai whaatau, o te lo, o tele o tau, o tātou whanau, e lata mai tele i a tātou, e whao ngā le avanua le lea, great opportunity, avanua le lea wa mai e le atua, e te tala noa I lava oe, ma ea o hao le whanau, ona o mea te tupu mai. Leo e whaafonga nei tala i e mea mātangai o whaatino mai ne, tātou wa o hao le whanau ia alo ese mai ai, ma ia mātala I tātou I ne winga umalava. O nai whaapoponga lava a tue tepa I le ainga, a wā e tāua o tātou o whaia onga muamua le whanau, e te tō le whatu lea, pai na mai fa poto mai fo ile ainga fa nau a fai to fa tamaiti o le vaenga le ama ta sulua yo le sulu fitu tu no por na se fa te inga a mai tala noi a le a mai fo I tala noi e tono le tavale so se hava noa te moai tala noi lo watali po lo afine tala noi se utama tala noi wa le lalulangi le nei ma le mele wa ye tātou ia tātou mātala I tu malava ina I mawhai o nā o ina alo mawhanau. O nisi mea o te awa, wawa ai tamaiti o le tau whai, o le o te loa, I le wātu ne, na o loa e se tene, na whai na lavalo na loto o na o tau whai, o se tene tu lo lava, mi e la poa o na fōringa I whapena, e walu se mea lea onga e dress up ai, malu atu. Ai tau whai ia isi pe fole a amu ia isi I a te ia. Tātou wa o fo I tamaiti ia loto te tele, a wale popole iai. O ani la fonga, ni upo e lafo mai ia isi ia te ia. O oe lava ia. Whawhetai I le atua I o fōlinga, ma lo tino na mai I le atua. Ia e whawhetai, be thankful po e te la poa, pe te umi, pe te pupu, po au fōlinga, o lau lea o a onga.
Aua e te ti ngā fua, ai o te avatu whautuanga, ma lo whaaloalo, whaamole mole, a o a o tamaiti, aua le tau whai. Aua fo i le alu ta i ngā isi, wa le mele na uloa le mea lea, o isi o te olua te o tolu, o tau whai loa ma whaitala. Wo o lama fo ina, tu o lato message lunga, o la tūlanga whanea na pōma whai mai oi, o lea e whapea. Tau whai, e si teine, mai se lelo na tino, ala i titi o na tausanga, e te le manao, o a o tamaiti le upua le atua, whai ia i se watali i se wafine, mai le fionga pa ia le atua, aua e te whaia i seisi, se mea e te le manao, e whai mai ia te oe, e whai ngō fia ia ta māma tina, whai ngō fia na e au, e te ave i se whata i te inga, e te le manao e tau whai mai, lau mai ni o ngāo o le upulea e tau mai e nisi. Ia tātou wa o tātou mātāla i le awala e whai o le tātou tala noa i nei tū uma i te tonu o tātou ainga. Tātou whapena o no atu, ma o matu ina atu, la pata inga misosoani i o tō walo, ma tātou whanau. Whaptei tele lava mātua, pe lava na o watu o i tātou, oe e te tau o na tātou sāwa vali, ma whai o tātou tiute i tonu o tātou ainga. Whapena o tātou avatu, o upu lelei, u wha mawhanawhana, u wha la ai au, upu alofa. E ma whai o nā tina, e ma fia pia whana. Lo i lawa noa te wala o mai, a Fiafia Mai sau whautuanga, o la fu i sau fisoswani i tātou tā upu ia i lelei tele. A taifonga mua, Talofa. Talofa lava. Ia o le utu e anu ese tātou wala au. Aim whai ona e wala au mai, o le afo i sau whautuanga le tūlanga lea, pe o na bāti o tūlanga lea o lo whautua. Ai meise o taimi ne o tamaiti, ai meise a ia vaenga lea ua lātou swinga o langa a matawatu te, e te tawana o uma tamaiti, ai pe ona o whai atu. Jasi lea vaenga o tau sanga o suifuanga o tamaiti, ma ale, tō sina ngō fie o lātou langona. Tulo lava, talofa. Talofa lava la ua fionga palesua eti. Ia o le suafa ma le whaaloalo. O tongi pau. Tongi pau sauno ia o le tina whaafitai. O ka whaafetai tele eti mo le pol kalami. E ese le mātangu fie. O mea uma lava ua e sau roa mai ai. E moni ma wha maoni. O le nei vai tau. Wa ese au ngā tupulanga lea ua tātou wa ai i to tolu o nei atu nu. E lea ngata fo i a tātou a wa Samoa. O eti, o au. Na e toa ono la u whanau, na whananau umai Samoa. O e sau, o sao le lei la wala sau nuanga. O le whaia o ngā mua o mātua. O au. O lo uto anga e ave la uwhaira nau lea o ngā so sā. Ia, e a fui, e o i le afiafi, ua malu le afiafi, ua poto uma mai la uwhanau tonu o le mātou whali Samoa. Ia whai le mātou whaitau ngā tuspa ia, whai le mātou lotu, ia whato a umarota mai te whai la tau mea onga. Ia ona whapena ma tupu ma oa e la uwhanau. Ia na matu au wailole le kane sia Yesu Keriso la upayo asonata. E ave foi la ufana le prime. Ia e tele awa onga mata ngofina mawai. O tama to lima la ufana eti na o umatala ide ngadwe ngale tua. A ole tengi na fo mai na nesi Samoa. Uma mai misiona o mai fa ipoi polelei. Atina e ale ata ingo tangata i o lea i nei uma. O tele to e pele au si mātua fole o lea o wapolonga lo uloto whanonga tu whapea mai. O wui o lautamala ua whaamisa mai o lautamala ua tupu mai whaamilami. O te se mata ngō fie e pei ona e sauno mai.
o le mātua o le whaianga mua ua ta ma fiafia te la ta whanau ua umami siona umare fo mai Samoa mai nei o atina e ainga o tangata ia ua matoa anga e o le lot e le whape o ese mai le lotu sa a mata mai ai Samoa whawhetai tele o le si a ta whautuanga e ti whamune mune e whamanatu ia tatou whanau po ele le taimi o lau la o e mumui o lau ta whapea tatou o mumui a lai o whai iPad o whai telefoni le pot ta sina me tauna mata ala iai mātua ia o le o atu le a onga iai wo e wa e whai lea tala ma lea tala e tatou whanau tatou e wha mata mai taila tatou o winga whapena tātou te a ia tātou whanau. Awane i o tātou tau whai pe whaleanga isi o tātou uso ma o tātou tuangane. O whanau uma lea tua na o mai lea tua e tausi ma wha pele pele. Oka e tise matanga o fia le pol kalame wha whetai tele whautuanga ma tima inga tau longo longo. I o siata ita wha manatu atu le nā po sia ita talatu na ilo ita a inga ele au fia fua inga oisi ia manuia e tili por kalame whaftai tele lava ia te oltina i ia lava le li whaftai o tulang lava lea pena vatu o whamanatu na le whamanatu lo tupa ia mal mamalu o lo lava le sila fia mea uma lava ape awa ese au ngā tupulanga ese tupulanga ese a inga ala whanau nau ta inga o nei porka na le whamanatu lam a iei a inga e fou le whatao o lato walo ma whanau tulanga ia o onga mo atu e se malfa ia ma a inga umalawa a le whamanatu o porka lame ina ia whapenao na iei pele file mua le li ima i sabavali i ala o le atua whaalango lango e manuia i ala ma whanau le tala tato leina o le tato minute o lo tutoe pe laman abatu e o ngalo tau sao no mai e tā ua o tau whinangalo umalawa o au nāna tau mawhai lava ma le whaalora tele e tau longolongo pēa pēo na wat le tā ua o lea o ina o le tuspa ia i tonu ainga ma le iai o whanau lea o ngā sā o atu langa uma pēo na iai e o tātou o whaia o ngā tātou whaalangolango i le atua ma le apopo inga lava pēo na ua vātu pēo na e whaafonga i tūlanga e ese te leo swinga leo e whaafonga iai I nei mea mātanga tūlanga I teknolosi o nei au ngā tūpulanga o tūla I mai. O whaina whaatino e alam whanau o iela lātou poto ma le iloa e whaatino ai nei vaenga tātou talo ia mai e lea li I le file muma o ao pēla man avatu a o ao I te tonu o lo whale he tonu a e o ao aua le whaia I a winga mātanga e le whaia o te walo ma la whanau ai a whai tātou te no whai pa tātou whapea le ai, la wai loa lava lātou me tau na whai. E le ngata fo I la tulou lava, me isala ese sa utala. Le ngata fo I la I lea o ina o alo ma whanau, ai tulou ma le whaaloro tele lava, o I tātou uma lava, tulou lava o e mātutua ma e uma, e whai ona iele poto ma lea tamai nei tulang. O tātou te talo lava I mususuina I lea tua lo finangalo, mo tātou loto, I tātou alo ese mai ai, ne ia whaina lava I tātou I tūlanga whaneo na pōpe o na tūla I mai. Le tala pēr tā telefoni pe mwhauna e wala au mai whaali sau finangalo tā ua langona umai whonga I nai le neta. So se mea lava te sila fia le ale tā ua o le whainga lotu I lo a inga pe o na abatu e tātou te o tuai I tu atu le atua so ne fo ia tala noa ma le alofa pe lava na abatu le sea whaina. O oi lava ia o lo ia te o le sila fia o le mea manuia ai lo ainga pe ona whai mai le upo o le manuia o tātou ainga o lo o ioutou a au mo tātou lima e mwhauna e whauinga ina I mea umalava e te whaatino ai lau savalinga I leolanga o oe mwhauna e whauinga ina o lau tautala o lau o hao o lau fisoswani pai te fisoswani atu se o nā fo e wa ai lau whanau I o tūmaanga e mawhai fo na o ina ai ia whanau ai pe ona o wat
tātou tau mawhai, aua ne o tātou no fuai, ne I o tau walam tātou whanau, pe ona maali e foi, e le fou lau whaafonga, pe ona tui whaamanatu mai tātou tinana vai atu e moni lam, te leo taimi e momoe a tātou ala I masini e tamaiti o whaonga, tātou mātāla ma vaba ai iai ina ia langona le whanau, o lai te alofa matala noa iai, I le awala e talia ai e tamaiti upu o loo e avatu ia te I lātou I taimi malava. Nei fo I taimi I a tātou te langona I tūpeina o avatu, le whaata waina o le soifua o le tama malona tuafine, tala noa ia I le vālea, tasi lea vā o tele, ngona te tau a te musisia tātou pōkalame, a tala noa iai I le vā o le tuangane ma le tuafine I tonu o tātou aing. Tele au nisi o taimi o na usoifuane I nei, ia pewa, pa pe nana sopo ia I fo le vāta puia le vā o le tuangane ma le tuafine, a tala noa I sisi tātou aso I tātou pōkalame, ai na an whamanatu tu nei taimi, whamanatu tuai ma le whaaloalo, ina ia tau whaifo I tātou ia mātaala I lea vaenga, vāna no fwai I tutono o tau whale, tātou ainga, o I tātou lava, o whaia onga mua I le vā o mātūro whanau. Paftai I ainga pe ono o vatu, paftai le tau mawhai le soroswani I tamaiti, vai o lewa I tonu a o ngā sāia ma ainga, nā iei fufuanga le sunga le whaifi au ma whaia onga, po sunga fo I taitai e kāle si e sunga tausi mi tā ngā duenga, I le taitai ina o tau a o ngā sā, wala por kalame le au talavou, pa mole to a anga e ave tamaiti I nei fuafuanga umalava, o wane I whape e titi, po o ta alonga, po la se por kalame o whatinoina, ta alonga, o ni a fiafi o atoe a o ina tuspa ia, a o ina o whaipese po alava praise and worship team practice, o ame whapena, mātua, pa mole lava ia e iai whaatasi ma whanau, ese umalava e kālesia, a o tātou ainga, whaavai lea tua, e manuia, a o tātou te aunga te tā, ma le whaaroalo lava, tātou te aunga te tā, tātou mātāla, a o ha o le whanau, a puti mai le ola le whanau, ia taulongolongo pea, whaamanatu pea, mana tua le lotu le fiafi, ma le lotu le tā ta vale pe awangalo, wa le lava le taimi, whaiel te talo le fale, le isa whaina, po le na le whapea la whaftai Jesu mo le nei aso, ia polo sa vale tu foi, ta mamtina, me se o mātua nai ta mitla iti a local primary school, e sa vale a e piki mai se wa fine po se o tama, lo sa vale mai, o foi mai, wa o man tata wol tai au, bet whaftai Jesu, tau si mai ne, a e sa vale mai fale, fai whaftai Jesu, whaftai mo le whaia onga, whaftai mo le poto ma le ata mai wa e a mai mo ne, le foi mai le fale, wha mo le mole, e lena a le alu le a onga ne whaftai ei lea, tau whaia o hao tamaiti, e tāua ia I lātou manatua, o na whaftai I lea tua I mea umalava, ma lo whaalo alo tele lava, tasi nei vaenga tau o te whawhangua I pea I lau whaafonga, a wane I ngalo a o hao tamaiti, be thankful at all times, ia whawhitai I mea umalava, a foi mai lea onga, whawhitai lea tua le tausinga I le iaso le whalea onga, tai mo lo whaia onga, a o a ole seu tama ma seu wata li msua, ia lātou loa le mea lea, ia mai sela, ia o ina foi ma le whaalo, I tātou whawhitai I nei vaenga umalava, ia o tātou por kalamele nā mo le nei vai sa, o le upu na whaitawina o te toi whaitawina lava, se vaenga o le teo te nome no ta upu ono o whai upu, e ono lo whapea, iai fo I lo o upu nei o te whai atua ia te oe I le asa nei. Ia e matua o so I lo whanau, non fale, pea e sa vali fo I lo wala, pea e ta oto, pea e tu la e foi, ia e fusi ai e whai mawhai longa I lo lima, ia a vea fo I mapale I le vā o mata. O le wha manatu a le atua mo lo ainga ma lo fo I ainga,
le na alo ainga me le ainga fo yo eti le fai atu. Ia o mātāla fo ia au awa alo tātou wala wina lea. Muli atu whaaftei tele la mai ta ile lo te tali ina o tonu tō mōta malawa. O e whaafonga mai le tunu pele o Samoa, e sila mai tūlanga whaane iona pō, pia lava le atunu, ia tunu e mamau. O le te talo lava, iuna ese atunu, alo iei umauta wala ma tātou whanau. E le whaatua o ia fo ile alofa o le atua. O lo o iai le atua le atunu u le nai te iai. O lo o iai le atua di tono o taupa. O lo o iai le atua di tono o lo fale ma lo ainga. Haftai tela funga mua mo le whaafuina o tātou porkalame. Nei tai au e whamanuia tele le atua le au whainga aluenga. Radio Samoa ma le amataina le tālu sunga le awao. Mo tau umalawa o le atau tuaina le tātou atunu. E mai ata muli ata tele le whaaftai. Ma ia mana tua. O le atua. O le tamā ia o ainga o malawa. In this update, a knock in confidence in the job market could stick around long term. A Westpac McDermott Miller survey for the June quarter shows employment confidence levels fell to the lowest reading since 2004. Meanwhile, a net 60% of respondents believe it's hard to find a job compared to 46% last quarter. Westpac senior economist Michael Gordon says the labour market's usually one of the last parts of the economy to recover from shocks like the Iran war. Employers will look to get more out of their existing workers rather than getting back to hiring, even as things are starting to pick up. Meanwhile, Donald Trump says he's confident Iran will stick to the terms of any nuclear agreement with the United States. US officials claim talks with Iranian officials in Switzerland have made progress across multiple fronts as negotiators move toward a possible final deal. Vice President J.D. Vance says there are mechanisms in place to prevent escalation involving Iran, Lebanon and the Strait of Hormuz. Trump says there won't be any trouble as long as Iran respects the US. We have total control of the strait. You know, we have a navy that had a blockade. I think the blockade was more impactful than dropping bombs. Labor's ruled out raising the superannuation age if elected. It follows National's election promise to make employer and employee KiwiSaver contributions compulsory, including for those aged 65 and older. National leader Christopher Luxon's also confirmed the party will campaign on raising the age of super eligibility, but has yet to unveil a policy. Labour leader Chris Hipkins says making New Zealanders work harder for longer isn't the answer. Police have recovered a body from a South Auckland pond. Emergency services were called about 4 yesterday afternoon to Rongomai Park near Otara after a member of the public spotted the body. Police say the death remains unexplained and a post-mortem will take place today. Formal identification processes are underway. That's news. In sport, Crusaders captain David Havili has hit out at the stress and pressure New Zealand rugby players are under after announcing a move to Japan. The 31-year-old has utilised a clause in his contract allowing him to leave with a year remaining. Havili, who played the last of his 30 tests in 2024, elaborated on his reasons in a supplied interview. Just looking forward to being in the slow lane, Every rugby player in New Zealand can agree that there's a lot of stress, a lot of media pressure on you to perform and a lot of external pressure to be able to go out there and play well. So I'm looking forward to just enjoying the game again. A shock result for the New Zealand under-20 men's rugby team. They've been defeated by Georgia's junior team for the first time, losing 22-19. That's sport. I'm Jodie Gill. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa o kawale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa o tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O tau sa ili se sa mo lo ainga.
po tau sa ili sau masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale car city e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vai aso, lua vai aso, pe maasina foi. Tu atoa lo wha atu atuanga i le car city. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lo whale. Whaapso ta I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mao le so soani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O valu se lau, lima whaono, wha valu wha. Eva mai pēr I te reilo kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Morning, boss. Morning, boss. Morning. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. What can I say? Morning, dog. Cold this morning, eh? How's your morning? Check you some. Marorusu para. Hola, boss. Hello, man. How are you, Koro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'ma take you to the sanga on the tattoo I've only. Talu si o nga luenga, ma se si ne I love. Fai mal fai te nga lue mal fai tau. Talu no fai tasi mai e manuia I mea uma. I fight with my pass in the two mata. Have I used to boss if it money may your matter. I want if I mango kolokila no le time sa ope over my low pay I lebali o lo mana o. Tikile sope ane I sana lifi. Fau to ya anko pe afisi fi. Ia eli ma foa I laulani si. Ma o tu fa Samoa ale au ingilisi. Let's go. Ta fai fa mano lo si. Jobili ne ya so. Au mal fa ai ito Sofia. Au mo ele ne ngalo sa no inga. Au tato. Ta fai fa mano lo si. Jobili ne ya so. Au mal fa ai ito Sofia. Au Manava Fiafia Mai. Aure fusia I le maso le falo. O le malo si le ai se fai loto. Fa malo si tai titi tali si moko. Fa no I le ia posa e sa uta oto. Aua o tu si pasi e sa ili e launga luenga. O longa lue fui ai lo tutongi. Sa ili pole so singa luenga. Ele ole tu si pasia ole tango te whamaoni. Tatele to pole ni tatu si pasi. Tu sa penu tili ta whapalani. Ata whamaoni atu ili tunu tima whi au masani. E te ea e te e tu e tangi. E umane ua yesera tu umasati ni ele ami. E mano ye na lo nei e toi malu ye le langi. Wow. Tau fai whamano lo si. Tau pili nei a so. Au an wha ai I tau Sofia. Au ai le nei ngalo sa na vi inga. Au e tato. Tau fai whamano lo si. Tau pili nei a so.
mai ano Awhai ua i au a au ono tatongi Sele sele i longa lui ma le whamaoni Whaate alau taulanga o na whai leo fuafuanga ma mana tua Samoa i lau whasomo se whamamoli Whai lau singa masani ma le oli oli Toi tutu foi mana vai so i le loli Ai se iau foi la i le aso tongi Whaatata whauma au whai ai la mai foi sa masongi Au ai te ai u ina ne ia se oli E se tu se apu ai whaali mai pa umoli Mawalo launga luenga ko anga i kakalo Loko mawalalo Au ai ke chiki ai whaalo alo Ko anga i fasili ma wawela wao Au ai ke papule fua o i se mea Au whainga luenga lai le vale O lai loa mai o le ngai ke pase e o ngā E se se le so enga lo pasingi au Lele i mawalo pi Lele i whainga lau tax Ai le i maua u pepa Ai usu mai e relax wakakau O ngā pase me malo i low pack Sau Pack Ship, au e te tawhau Vai oi I tuli ele usu mai tai au Backpack, ship, au e te tawhau Vai oi I tuli ele usu mai tai au Mai a kile ni askali e kau I askivi o I whalangi Musika sika mali I le so I whewhiloi Ka me ki sasi u o ki lang E tātou Tau whai whamano Whamano no si Tau pili nei aso Au al whau Ai I tau sawhia Au Mua I le nei ngaluang sana ri inga Tau whai tātou Tau whai whamano Whamano no si Tau pili nei aso Au al whau Ai I tau sawhia Mana watu mana whiwhia Au whaaita o e seisi Ia e ono sa I teisi O alau lelo tama wala lo Ma malu I whale malu whafo Au whaingaro e ngā whea lo whani Ma ta utile ngā ka mupani E amu ia le na pule siri Ele so ona whai e seisi Se amu ia le na pule siri Ele teitai fika e seisi All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasili mai vatonu amo. Radio Samoa, kasilima I wakoro amo. E fifi fu ile nganga e toi fa tala vantu le nei vai ngol tai au le solua le nei a solua se fulu ma le tolu o le nei masino yuni lua filuono tato te mafutai fo I lunga o peau mangalungalu le ea I le tai au nei I le porkalame ua fa ingoina o le Fiafia Mai ma lolo soifua ma le langi e mama talo sia o le dae maua le malo si o le tino o le mafau Ia atoai foi ma le nganga I le deia so lua sulu matungo Fia Mai ia ave o le la ai le divainga o le tai au le whaima wha manu malu mai foi ia nisi vainga o au ki lani sau te rei talo siolo o solonga le lei ia au ngā ruenga tiute ma whaivano whilimai pe o le tofi ia ilo topa ia malo o toma manu I le dei foi ia so fau Momona molile fa mana mona fa taile sunga la ya to vi meni pe ori ela na tutua mai le tau na le la si ri mai le tulai se fulu le tau nei o le wa su ya foi le sema mo le tutua le telinga ya titia tatu te mafutai si ri foi le tulai lua e le a wo le so ya saso on to te li mai le o le to wo ya titia to te mafuta e le polo la mene yo le Fiafia Mai show ai ona fa talvantu le divainga le tau ya wona pa ia le tua o lo tau suina li povei o le so se fanta feita long lava I le ngatu tono New Zealand
ai fa pe foi e tonu e mau I nā tō ia o lo tau whai te talo a wā se maruia mō tā mō a tai au mālo le o sai mālo foi ia le wha mālo si talo si o le da sa mō se mālo longa I le aso na nafi le mai ai fo ia o le whai unga o le vai aso Wai si mai ni so le o le sa o le mālo lo le tai au ni e pi foi e fōlinga mai foi le o le ua kau whio lolo mai le manu o le nei fo ia so lua ia pe a fua tu ia le aso ana nafi ai fa wala tanto fa talo tu I ba anga masani le tanto wala leo to mama tira ma tu on tu mai pele muli panga ia I tono mo te malau va pe foi no fonga lo tu si lo tu sui fua mano lo ina o mai o lua o mai o tu ia o mai le tu ba tanga foi le dei aso ia ele se panga mo le merco koala ele foi se panga le menga o ko pai ia po singa sua fa a singa vai salo foi ia a foi fo ngai mo so ko sa mo a so le makua se la po singa nga me la ko ia ko lo mo singa fa la foi le ko le toasta fa pa nonu ia a singa a voka fa ka kangi ai lunga ale ai ia ko lo ye marau polo pak ngai fa sa me le fo mai ia ona mane ia le o le tai au le aso lua la tau ia ele ia le felo lo isolo anga e pi ke fa lo foi le lo mana ele o mo ele o I e fa lo I foi le fa lo foi le lo manga va pi e se la fa lo o lo no ia wa tau na fa ye sa fu ia pe ke kau apa kulor kama ma fa foi le mai anga po e fa vel ia na fa wa wele wa nga wenga tiuche ma fai valo filima ia ma le malo selo nu o lo fenga I foi manga wenga ia wan sa ilinga man wi tono ni ia tru ma malo le usu malo foi ia le soi fu man wi ma le fa malo lo si le riva en oles ele foi ngofie le sa ilinga le tupi wa an foi ngofie ele ma se sioka ko e fia la ilunga manu e fa pe dia la to fa ma tanto malo lo maka ko momoi ia ai sa war ku pe su e ka ko ai pangale a ele halu e tingalu a ele tu ilunga ia a ele ma lili e tele afu e tele timuia ia ele kai onga mawar sele a wale tu singa o tanto wa inga ia talo sia o le dai afu ia nga yantu na yalo mo fa na fu ia onga o le dia so lua ele to mi fu ste ia ona tu wale o onga ele ngata ile ia va yasu ai fa pe fu ia le ia quanto lo na lua e pe ona fenga ia le fa na ma onga ia o le fa talo fa na ile rivaing o le tai o le tanto fa wa tu le musica ia on tanto tolo do ile inisio mata pu pe ona tu le mai e tu tono le ia tu o ni sila fa pe fu ia tu o mama ia o inga ke lua lunch ngai dia u o fea o le Broncos. Ia wa Lady Broncos. Tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se I pupuni le mala uali ia I mai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota ia o Silo uloto a popo le pei amore mana tua mai ita la upele fa amole mole Loa
Fiafia e petua I fea O pusata fai po o fea ua fai ai Ae popo lelo uloto ne isati aloloto Ne ililo le alofa Ae fotua I se vai o ona Tautua ia oe isi o nu A ole manu lelea se Fiafia Mai Se I pupuni le mala ua lia I mai Ua goto le vetua Ole le mama Motu si alo upale Ua mota ea o Tautua ia oe isi o nu A ole manu lelea se Fiafia Mai Se I pupuni le mala ua lia I mai Ua goto le vetua Wale le mama Motu si alo upale Ua mota ea o Fiafia Mai tamaiti le pai le vainga o le tau da ua lus fulu tolu male a famidute o te nele tulai se fulu male tasi Joy va telefon tu le vainga o le tau pe a feo le futai ma tamai le tutua fa wa le radio Samoa e le polka bini o le Fiafia Mai o telefon tu I tino lua manu vaile ma tamai le nga o muli Rachel Sifa male ainga le ma futa mai foi I nai East Auckland I nai Glen Innes Fa wina tani yelu male ainga dai o tarai ma lo le feo le feiva ma lo fo I le tawantai Il piki nai o le awala o le peleki New Zealand ua le toe fili ai fo Ia male ni kapiteni o le Crusaders o le nei tausanga le o David Havili Ia ma o le lawa fai lo mai ai le so ua saini lima nei le o David Havili Ia ma le kalapu lea Japan Ia o le anta aloai I le tausanga fo Ia mai o le o te mana tua le afo I le teimi fo ina tula I mai ele whaia o ngā taluai nei o le on pili Ia o ia fui sa a vea ma whaia o ngā Crusaders I le tele o tausanga o tuana yatu Le fo ina tele ai champing Ia pita yani ele I fili fo I le nei yalo o le afo Ia o le kalapo o le Crusaders I le awal o le piliki Fa mai o le na ngatan le ta alo A le sunga ia David Avili le o le piliki I le masino November I le tausanga e lua afe Lua se fulu ma le wha Ia mai e afo e tolu se fulu mo tupu ana talong sa fa pele on jalo ile awol ol pelek Ia mai o le fa pele ona I tu ua le lakapi New Zealand Ia ma fa pele ona nga I tu ai ile da tu o Japan e jalo ai Ia ile tausanga fo ia ma se so fo le dia tausanga fa pele va ve am karka msang Ia anga oka ika fo ila David Avi Ia e fa pe na fu so ta italango Ia o le bela sanga ngofo ko I pe a fa ile piki Ai le anga o le whenga ka o le mele ia O le isi sui ka apeteni a le afo A le Hurricanes O le li o Jody Barrett Ia o le isi second five Na le o lo ieni Ia aku fo le kulang o le senta I le kimbingi ia le o le pere
Ia le wo toi fo I mai le li o Anton Leonard Brown. Ia o le ia le kamalo Quinton Tupaya. Ia o le fo ia le kamalo Proctor. O lo doi. O le matua I fa a fainga tala. Ia o na mawase taimi ta alo ile le ia alo New Zealand. Ia fa malo kwai la kamale o ai fo David Harvey. E ia nga kere au li te. Ia manuia te lela wanga ia tulisa I linga lea o le manuia. Ia mai le da fo ia tunu o le futa fo I mai ia kamalo ari savea. Ia mai o le kalapule na champini le no fia o ngai le I fia o nga fo le o ye nei o le olpere. Ia Dave Ring alonga winga le nga kai nga manga ia le selingi mai o. Ia ko fo I mai fo ko manga ia fo mal selingi o olpere kila to. Ia malo le tapua ia malo foi le fio le fifa e le fingo fine me on talo. Ai ole o ngosa I le vai ai. E peo na ia le tato por kalabina o le afo. O le toi tipa I le ainga tapereina le fo tua ia Eti McCarthy I le tai au ne. Ia o le tūlei le wau whanau, le ngantai tūlei I le haonga, ia e tūlei I tufu I le haonga sa le haonga le whaifia. Ia po le primary fui, po le level tui ngā haonga I so se e kali si o lo tātou tāpua ia. Ina nei te iwa o wakile I la kule omi ma le sawe o le kerefo. Ia e ngā loi po ai le mō me I le o lama le malos. Ia le lei, los fulu fitum la whamirute, o lewu te nei le tūlai se fulu ma le tasi. E whaingo whielo o langa, pe a le leilau wha Beritania. What's talai na nei avanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi te seni New Zealand foi. O le a amata liava se ngai le aso lua fito o Iulai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Pea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whātasi, lua lima lima, ono fitu whātasi, betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twa.ac.nz. Ua mawhaina I o na whaatau wantu tōpapa le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo se leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tō ngā whiti mawaruatu I le na o le lima tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. A sisiane I le clickx.com e lafo ai sau tapa a le Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tō ngā whiti mawaruatu. Morisi whaamtalanga vla au le Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafia o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o aso rulo vai aso taitasi, se fulu e te aile wha. O ti ngana uniform. Whawawe nei loi le Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. When you shake up, I'll bring you some.
Peretania Loma e maesa ilimano Samoa ia sa oloto Tamasese Ua malingi loto Naitina ole mau Ua aula uina ilau Le tau loto te tele Ele ai o se fefe E au solo le pongi sa Ile vao e sa ili o tama E momoli Nai alato tau mafatanga Lauaki alangona pesi o iuleo Ele pule ni palangi o la Samoa Ole mau a pule Ole mau la valeta ua Ole mau Samoa mo Samoa Toe pule o e ni papalangi Tu maupe mamatala Nei whapongi sa o mata Seiva ai le whakolone Na lava e whai Tu la fono uma Mai malo au whatasi Se o ai a inga Na fai e papalangi E tele lava i na fete na i Matatu manga masani Samoa Lauanga nuku Ua tau leiloa Lauaki alangona pesi o iuleo Ele pule ni papalangi o la Samoa Ole mau a pule Ole mau la maleata ua Ole mau Samoa mo Samoa Ele mawhai e vai na tenea le alofa Ele mawhai Ele mawhai Ele mawhai Samoa
se foti Ua sili la fafina E a taulunga Ua manana ia tele Ona falesa Ua faafua tonu mai mahunga Sasa e isi sifa Mento tisi la mosa Mane katoliko Ole tofia le teine Samoa Ya mala mala male taina ole sua Le palua vama le sula tonga Ia mana tua Ia mana tua Otupula ngatala voine ia so Semana ufa alia limalu Aetile fa Samoa Uana ole nanu Fa mole mole so te filo malu Ole tu file teine Samoa Ya mala mala male taina ole sua Le palua va male sula tonga Ia mana tua Ia mana tua Otupula ngatala voine ia so Kasemana ufa alia limalu Aetile fa Samoa Uana ole nanu Fa mole mole so te filo malu Now ia e mawale poto sili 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 Awane ia oa ona olo Lua ia sili sili lauloto Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Pukala mele maoe, talo whalau. E to o tauta lau le pasese o le Air China na matu tu o Brisbane. I le aso luas fumele fitu Januari, lua o lua tolu. I le tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani, i le fitu i le afiafi. Uma le lua i tula. O le matu whainga malanga i lunga le vani minimo. Wa matu ona tu i lalo i ala vaa. Wa la talasa i au kilani. Wa matu vai atu. E pei halu solo muli le balele. Na umi lava ona whata milo i ale balele lunga o le ea. Wa te ama mau le taimi sa ta tau ona tau nuai i au kilani. Ai wala o mai loa le kapteni. Ua le mawhai ona matutu lau ele. Ona ua lolo vaia atoa ia au kilani. Ona o le tonu o le tau, o le anga le tau. Le matau te taa milo. O whata ni tale pe mawhai, ona tu lau ele le ba. Pele ai. Ia o le taimi lea. Ia o sui ai la ngona. Wa ai atu. O iai le popo lenga le to tele o tangata. Ia ua a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma whai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Lau whapea. Lea tuai. Wai ea. Wana o se au na ea. Talo whai. Si o tō rua ma si ap whanau. Ai o whalongo atu whapea le. Whamatalanga. Ale to ina palangi sa mana nofu whatasi. I lungo le. Mato whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa. Ua o pese loa. I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo lua wha ipo lua suma le tōru. Whai mai na wha tua Abrahamo i le tua. Ona ta ua ilo o ia. O le woa le tua. Ia o inga o le talina o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese. I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga i Christ tete. Na mato tula wele ele manuia. O le lava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa. O oio le woa le tua. Ma mane tua. Ele lei mo oe.
o le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti. E mawhai foi ona latu awina atu maawina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o. Lua ono lua toru fitu o. Pea fiu ane ele se fulu malevalu Norman Spencer Drive in Manuka City.
Fiafia Mai le hallelujah worship team e tawulunga tuile polgala mina le mo oema umu janto umalava le vainga le tai au da uto se fulu minuto lo joy on the tale o le July se fulu malelua e o tawulunga tuina le tanto polgala me pe on sound e mo fonga datu e le sunga Fiafia pasta soli lo longa la to mosi siona fa poponga ile Fiafia na ni pe tanto bo le lofa ya malanga le leo le tapa au sili lunga a chance fun malanua ila wo le nei ona joy au da tu lo tatu tala e pe ona sa e fa fonga ye le tai ona le la me le fionga e la no le yanga le mana au tanga vaya tipi au tanga vaya. You've got ambition, goals, things you want to build. We back you in making them real. With teaching that's hands-on and personal, and lecturers who know your name and push you to be your best. With support that understands your journey and backs your next step. A campus where your culture matters and where we stand with you. You bring the drive, we back you with everything you need to succeed. At Unitec, we back you. Apply now at unitec.ac.nz. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Naniaroha spell screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lola mana rento solo o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiora piki la taavale mai le malaiwa lele whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo i le whalitali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaabitoa. Olo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai olo o iai le whaamama avenga. Maratua olo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafosa fo i le moana rentals e whaonga i le Pacific Easy. E whaonga i lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori se whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana. Pe asi siane i le tanto Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oi. Au e malanga asiasi I Samoa. Tanoa. Mawa e whapitoa al whale ofu le tanoa. La e il whanau, e ta I loas furutala. Of tino ali I matama, ua ta I loas furutala. 5% to e se mentau la e tina matama I tai. Eir, susu mai loa I le tasi lima iwa o ne hanga mol o ne hanga. Pe whapso ta I mai I le lua tasi fitu, tol whawha ono. Tanoa. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Olewa joy ono malafu miduto na tale o le July se fulu malelua o risine ya o fabitoa mai le tutumla unanga le casa beats and appliances be ona fa nga solo pe leva yaso maleva yaso. Maratua le casa beats and appliances o lo fanga solo le tele ala tu pa u I seti moenga seti no foa TV telefoni e mala tele o loa. Sai lo ye dai fa fonga le radio Samoa le dinga salonga e moa tuai ia so me alofa mai le tutua mala unanga ale casa beats and appliances. A fione dai le fa fitu fa Great South Roadie o Tahu e bola tolu fitu viva Great North Roadie Henderson. Valau ye le ovalu selau lua lima fa valu ovalu selau lua lima fa valu e ale la tulu merana vala fualo omi le lua mo o Tahu e bole tasi mo Henderson fa fesili yang e le tulanga peone e le la tutua mo I la tuolo la nai Wellington e le pitonu ule o pori lua o le daolo i le isi la lea o le casa beds and appliances e whatotonga ia lo mauta o lo lawa e va before ia le potu ai o le potu mano lo ia anto ai lea matatu potu moi I le tutua malaunanga na le casa beds and appliances. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Lima minuto na tale o le tula e se fulu malelua.
Fiafia tu asu mautu tasi asu au le divai ngol tai au da tatu wa ia tuile le tatu tala mai Samoa le au li ding ya ngai al wako mala lunch ya po le nga fui ki fa mo le lunch si ko nga inga fo oi mau ma fau le chama fuchanga po o fe sona iunga inei chala te a e fili ua pei o me matani fale anga itsa aole nei o tino po tatani te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea so fa amau le tatu una tala se ia vangana leo ti singa wa ela ma le anga umama le pa aponga se avanoa mo ita se yo uta ua tuai te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao I mea nei ala me e fiti lava e uine o pea te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea Tonu se aso Sabia ilo umanao Te siningia matani Tisanga po lelaki Se ita umai Ya ita utendo fotatani Te hilo a se aso Pa a taunu o sa manao Tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao tua i mea nei ala me e fiti lava e uine o pea Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofu e lo tātu o tino tala taulongolongo usi mai ale whaafonga. O leo wa whaatali nei leo i Samoa. I tali o lato ufesidi o ave i leo. O leo tunu o Vietnam mo ni tali ali i talavou mai lo tātu o tino. I la ua i o Joseph Vaa
ma Steve Toffa, e fesoa soni ai isu e suenga o lo whaanga solo. Lea o lo au tū i le sa i lio ni so o tanga i Samoa. I le whaatino ino le sori tū la fono. Wa mōri ai e leo lea atunu ui ali i te lavou o le tātu utino. Wa whailoa lea tū langa i le sui komisino leo. Le sunga li a taua Samuelu a whamasanga. A o whai ai whiutana inga i le vāo malo. Lea o lo o ngāruru e le mta ngāruenga o le vā i whafo ma whataua inga a le malo Samoa. O le tālo sanga na ave mo se avanoa e malanga indi leo sinia. E whaatala noa ia ali i te lavou i Vietnam. Wa whaalia le sui komisina e le talia. Ai wana o fesili wa au mai le whaatananga e tu inatu. Ai sue suenga lo whaanga solo pea. Wa whaailoa le sui komisina. Wa iei mōrianga wha o popo ua whaia. Whaasanga inisi o le tōtoru o mōria. I le tu inatu leo wha amtalanga se i leo ma le whaio se ngā yo inga wha ala tua. O mōrianga wha o popo o le wha o ngā leo tupe ele lea i ni ngā yo inga sori tu la fono po money laundering. O whaali ai ele i a taua Samuelu a whamasanga. Wa laki le vave o ngā yo inga leo. Ina ua tupu mai le wha avelave. Ma tua i ai ali i te lavou o le tunu. Leo mo whai eo na maua ia tupe o na tau fiai. Ona toe wha o ngā e ni tangata se to iwa ala tu te unga tupe. O le solua o le nei vā yaso, e toe tutula iai le wha amsinonga. I la tau e to tolu o mōria mai sue ngā leo. I le sa i lia o so tanga ngā i le wha lavelave i Vietnam. I le sidia i nei ma le masina talu na wha o le maliu. I a Lorenzo le malu o si tangata anu o Australia. O le teitai o le kengi o le coconut cartel i sini Australia. O i latou o moria i Samoa, o Fred Papali'i, o James Atua marona to'olua o Nakita Charles, ia mau i la ua ia na tau fia mai le malaiva alele i whale ono. O le wāla unga le wha amsinonga wha i tū malo, e te tau na wha mautu mai morianga leo, mai lo ai ni tali e i latou i morianga. O Februari o le tausanga i lua o lua tolu, na alu e se ai ma Samoa le li o Anthony Pele, o se tangata anua o se talia o lo sa i die leo lea tano. Mo o wha ilo e sui komisina o mtanga ruenga leo i Samoa. E lea ini wha mauni ngō li poti ua tā uai, o lo ilo tātu mo tano o lea tangata. I le whailo inga matu sitara na wha ilo e sui komisina, le sunga li a taua Samuelu a Whamasanga. Wa nā o le tua a ta ma le uso lea tau le lea sa i Samoa. Ia maa tonu o le mafua anga leo le whapeo nisi o lo ilo tātu o tanu ma Anthony Pele. Wa mai o na tala no atu leo le tua a ta ma whapeo le uso lea tau le lea. E peo na whailo e sui komisina o lo maua i wha maunga le vaenga o whamalanga inga. Na tu ua Samoa i a Februari o le tausanga e lua o lua tolu. E le li o Anthony Pele. Ma o lo tua ia i ni soli tu la fono. E au fia i le whao o le maliu i stangata i Australia i a Aukuso. O le tausanga e lua o lua tolu. Ma o se tasi o le kengi o le coconut cartel, lea sa te ta iai Lorenzo le malu na maliu. I le ngai o inga soli tu la fono i Vietnam, e peo na tua iai ali te lavou e to lua mai Samoa. E lata i le miliona ta la lea o fa inga o pili tu ua, e le i tutongi ina le mtanga luenga wa onga manga nu i le company o le Blue Wave Wireless, e peo na wha tonu ina ia le kāpeneta i se wha ai unga, ina ia tutongi atu ia tupe i lea company. O le Blue Wave Wireless Connection na whaiere ngā ruenga, o le wha apipi ina o visota inga tau interneti, e wha o ngā ai satelite, mo le maua ea o ngai uponu masawai o ia visota inga. O le wha ai unga le kāpeneta le salulu o mawai, na wha tonu ina ai le tutongi atu o ia pili tu ua, e tu sa maliva se lau valsu valuafe, fitu se lau tolu sfuru fitu tā la maliva sfuru sene, mai vai ngā tupe whaasao ma vai ngā tupe tāle whengai, ale mta ngā luenga wa onga manga no. O stasi o vai ngā lea lava whaai unga, o lo whaai lo aile nofo ai tā lafu o lea company, i le official pulenga whaatonu le regulator, i se au wha inga o tupe tu sa mele lima se lau valu su fitu afe, ono se lau ono sfuru lua tā la, ma le wha sfuru valu sene. O whaatonu ina ia le kāpeneta, le official pulenga whaatonu ne ia tutongi antu e le company ia pili tu ua po ni ai tā lafu.
O se whae unga na whaia se tūlanga whaana tinati, e tu sai mele vaenga tolu valu pui pui tasi o le whaavae. E le oiloa po le ale umi o tuli piri tu ua lea company, sa le tutongia e le ofisa o le pule whaatonu, po le regulator le malo. E le oiloa foi, po le ale umi o whaitu linga le Blue Wave Wireless, male mtanga luenga wa onga manga nuu i lana piri tu ua. O sori tu la fono sa tu le mai de vai aso umavae, ma whao ngā ini la au malosi po whana. O sila i neiri mtanga luenga leo leo whare pui pui male toe fuata ina. E whaia ni suinga de lai sene ina o ia a upenga, ina ia mawhai o na whaatonu tonu ai, le whao ngā ina te tau e tusa o le mafuanga, na talo sangai se tangata na te fia umia se la au malosi. E pēna si le fia o le tere lava o talo sanga, mo le fia maua o se pe mita e whaata wai se la au malosi, muri ane lai sene wha le tu la fono pe ataria le talo sanga, o le fia leo ina o se whaato anga mai mei tua o lo ta aloa, po le whao ngai se ati na e manu papalangi po povi. Pei tai ua mori mawina le mtanga luenga, mo whao ngā se la au malosi, ma ua fia ima le so i fua saunga le mua tangata. Apaina si sila tūta luenga toi tūtino pati le se mumela i peona na i sene tōsanga. Le ase whango mongo ia i whana sa la i sene i le tōsanga utua. E leo whainga mo puse e whamau maunga e koe kiki a 5 karusanga i le vai aso. O le mena reu kiki loi. O le whanga ka ua i le whaifako anga sao. O le fo kiki lo mako i le. Sa mita ia inga kausanga le kei. Nga winga e kaunga kiki lo mako. A koe lakura la singa le kausanga longa lua. Wa le se maumanga. O le koengi povi. A le ia iar whanga. Le ala wa uma whaile mako policy. Every 12 months, e vivi wet kausanga le pe o koe ku maua me inga mitle makanga. So a o kausanga longa lua ua le koe fifai papo. A la ia iar whanga i kongo le whale. Ka o longa vivok. So ki kilo langa mako e se ima me inko pur verso renkia. O fai si umi o vivi o kausanga ngei ia whanga. Inga ia kikilo lo isia ia inga sa fai fo i le ofisa a waku e si fo kuanga mai ngai kai mi le mako foi kula i mai o le fanga nga mit le kai mi mo nga palai wa leva nga le ko yengi poa wa leva nga le ko yengi po wa leva nga le ko se maumanga a le ri niu kausanga uma no winga vai mama me kausanga le mo a le ko e mita ia inga kausanga uma vivo au mai ko fanga so kikilo nga mako le kikilo le foi ua mako kikilo e sili le mako ofa ko le service le fanganga o mang for free ai saunga le mu ngai lo le issue fanga so disi foi langa opse le o fai mako policy lo fai o le am fai nga o leo e fanga se povi fa la lo se povi karsanga mai saunga le mu ko nga ngale o ka ko vai a whakere inga fo lau whasainga, ko iei mawhanga, ngōre sanga le musio ka kōku. Le sunga lei a taua Samuel uafu masanga, o le sui komisina o mtanga luenga leo, whare pui pui ma le toe fuata ina. O lo sina nei mtanga luenga le ia toe whaatino se isi por kalame, e tu ina atu ai la au malosi e le whaatanga ina, ona umia se tangata, whapea la au malosi, e le ilesi tala ina, ai o lo whaatanga na umia mawhao ngā ilo tātou o tino. O leo wa whailo nei e le pūlenga o le laka pi Samoa. Le whiriwhiri ai o le teitei whono o le komiti whaafoe le laka pi o le tātou o tino. Le tō whanā mula uru papali i leota sami leota. E a vea masui o Samoa i te tonu o le World Rugby Council po le whono whaatonu o le pūlenga o le tālonga laka pi e le langi. O se whiriwhiringa wa whailo e se pepo whaamtalanga ma le laka pi Samoa. O se whailonga leo le amana ia le laka pi e le langi. O le tausisia e Samoa, o ai inga o le tūla whono whaavai o lo pūlea ma whaafoe ai laka pi. O se whailonga foi, o le maua lunga o le tūlanga o lo whaatino ai e Samoa, le pūlea o le tālonga. O se whiriwhiringa o le awha aua wa i peo na langona le leo Samoa, i tonu whai o le atina o le nei tālonga. Ma ua whaalia le teitei whono o komiti whaatonu le laka pia le tano
o le filifilinga e le ona o se tangata. Ai o se whaailonga o le amana ia, o e na mua I malai mai lantou na asaina, le ngasu o le tai au, I le ati na eina o le lakapi I lo tātou tino. Tala I o nena yaso, soifu. Pui pui lo ainga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso walo I singa se tau manawa. E mawhai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave toi whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le puipuia na I loa le tonga fitia, whai nei loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ora we fa fonga I le joy o da tole o tatou tala mai Samoa I le rivaenga o leso e pe ona fonga da tu mta preina le sionga yanga le bana au tanga vaia tipi au tanga vaia a fai tele I ma wa mai o lo winga e fai ora to fa fonga I le tula e fitu I le poana nei e maruia le fenga yema tomo tanga o le rivaenga o le awoli malau ngofo ku ia ka folvaenga nga ka samila ko bua ngi vaenga le aso o le venga le tanto talo le tau mo la somla so anta mo au kilani mo Samoa va talo fantu Samoa ia ilanto o lo o mafuta mai lungo le tanto ala le o le tasi o no tesi malatasi fa mo e pe ona yai le somo au kilani famia mantelina a wawa mai ono yeina yuanga e mantele taimio le tau na rila. Savili angi mai le tui saute I sasae fa solo nangi mai I le tui mantui sasae e le awa uli nei. O le mawhanawhana mo le nei a solua se fulu ma le fitu tikeri o le malui le poa nanimo au kilani. O le apalasi antu le ia se fulu ma le tolu tikeri. E le wha mo o le angoto le la I le Fiafia nei le sfuru tolu mirute e te ai le tu la e lima. O le venga malaya so antai au e o sone le la I le toilu sfuru ono mirute le tu la e vanu I le tai au. O mei o le iai te munga o le awhapele on tolu ane I le tai au e ono mabafa I nisi utaimi. E wa solo in tolu vava solo ai wanga I le Fiafia tai au. O le iai le toi ngā timu foi lele pe o le masaa o le pakete vai. Ya anto ai ma wila ma fai tili le tu I ma tu o le pitolu o Warkworth I le tai au an tai au fa solo ane le I nai whangaporoa ma wai heke le a woli so wili angi mai le tu I ma tu I se sae ya ma o le awhapele o le tofa tau sa wili I se taimi o le tai au an tai au Wa talo fa tuaile le ringaengo le a woli a inga wome masani Samoa o le vengadei le tātou talo le tau mo o tau I le so O awa savili e whenolo le malosi o le tonga, savili mai saute o lo o fitia I pēr Samoa, mai au mai au marai timu e a fiaile a tiro I nisi o taimi. O le tala Fiafia leo iaise fautuanga po se lapta inga o wha malosia mo lau whanua uma o Samoa. O le vengala mo le sofa mei ma tele ina langi le lei le tau, o isi vaenga e ufitia se vaenga o le langi au, e manai timu pupu o le a iai. O le venga mo le aso antea mo Samoa, whamai o le a langi le lei, e a le tau mo le a turu. Tulanga nai pione iei winga o le tau I le soma le so antea mo au kilani mo Samoa. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey,
You might get a ticket off your list before the next ad break. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. O mo mia ni ngaluenga fai i lo fali. O le living space o lau company if so soani i le fale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta i mai i le living space. Fai a 4 quotes, maua le fisosoani i le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu selau, 5 faono, fa valu fa, o valu selau, 5 faono, fa valu fa. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te fai a fofa te alanoa ngō nifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le 5 fitu fa Great South Road Manukau, Berili mai le 2 fitu ono fa, 2 fitu ono fa. Mo le Shine Dental, e ia inga fa pito. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kasu tialu, a wale suia le ngila wa le kio. A eva mai ina se fulu 5 iwa kolu, amo. Radio Samoa, Vevela A. Ja, vela ni ole manulu. Sfulu male ono minuto te sfulu male lua. Musika mo vai ainga mafinga malolonga il rivaingo la woli. Il tutua fa wole Radio Samoa le dia woli la solua. Le polakala me le Fiafia Mai show. Joy fa telefon swipe fa le joy ma to mai. Ja, ga ko ia ko ngongi. Ja, ai ga ka ia nga ia ku pe fa mo mo.
au ma le sulu ma pese tapuni le ringvaingo la o le tai au e tau lunga tuenga tau Fiafia o whenga iele turu ma vai ainga ia elenga tau ilau tau mawhtanga o le ringvaingo la o le talusia ia ua sao ialo tau singa fo o le ria solua la tau ia whai ele ia o singa i puki lava ma singa i pususu foi lele e tau wha to ai ia le tali o le tain e te mana vai le reia solua e wa wale ngalo wha manga ianga ke sauma mai le mea aile nga whaianga po le fali na e te ilo e mawhaina wha vela e alu e kausa mie kongorau ka wale a wa lima whailava lau wha mana ia a ua e matua tele foi lava mau tausanga ai koe wha manga ia lava le riwai tau le tausanga so Los for fitu minuto na tala le tulai tasi tala tasi ona wina tule o swabu ponga o anta to tala I vai fanua o le ni fo ia so luala topa le ya talo si e pito no fo ia o le tai o la so fua ia la tula pis e voi pito no ia fo to o le tai o la so lua ia kalusia o le nana e alu tapeta fa le leila o la pisi ma ave iluma o te rei lope te whaia le mea le siwa inga le whai e tumolola na la pisi anu ma kua so nga whaia koe ma la pisi e istangata ko ke whaia ngā mea le se mele leile dāmea tu ungi si la pisi e ave le siwa yesu ai awa pe ke fia wha ngā ina e le la pisi e le si ai alo e wha ngoi le rei whai he wha mole se kua kua ka la pisi le konga e ua o le mea tupu e ke anua kumau la pisi puka ino I lunga marka pungi o le lapisi si a ingaranga. Ia ngā o ale ngale a vea kua ile awa o lapisi. Ia whai mali, ele ni vaengo le awa. Ia matue hanga I wha ua tātou ngā ruing. Ele wha pe whai lele e a whai tū la lau lunch break. Ngā la koso kua ia lau kalangoa ma e wha kalangoa I ngā kua ma supervisor. Alua kua ia le kāra kasi longo winga wai kula a kua ele ko ia sau smoko ngi au. Ia lele o le tunu o Peritania o se tunu tele ia o le ana fa pele ona fa mavai mau ese mai ai male unia tunu o Europa ai totonu o le se fulu tausanga mai le lua afe se fulu male ono e o mai le tausanga nei e lua afe lu se fulu male ono o le asa uri atu e sa ili lona pale mia lona fitu so se fulu kausanga ai fiku pale mia ai ka ia auskaria I le tausanga ia lena se so o mai ia le sa ilinga oni pale mia pe kolu e pe fa par mia auskaria ka ruai ngia ai ole tala tamaina ile fa ma vai alo ia mai ai ole li pale mia lo ia nei I Britannia po io inali UK ole li I Australia on makwa maka kia ar whainga le tunu nei ai awa tusala iai I tausanga ua mawai o lea ona o wha pēr mai ai I ale wha matalanga mai to tonu o le wha se fulu tausanga I tua atu o le lua afe se fulu maleono o lea wha pēr mai ai to tonu o le wha se fulu tausanga I tua atu o le lua afe se fulu maleono e na o le ono pāle mia sa wha pēr le ona wa ia ia le ta inga leo le tunu o Peritania. Ia a fuala iei me le lua afe sefulu ono e o mai le lua afe lua sefulu maleono. Ia kako a maka a mata mai eile le lua afe sefulu maleono. I le tausanga I lua afe sefulu malelima sa va pele o na manu malo ai. Ia le li pale mia ia David Cameron na manu malo ia I le whainga pano talea tunu I le na tausanga. Ia mai ele I umi ia o whingi me malo I le lua afe sefulu malelima ai wha ma vaile li pale mia le tausanga I lua afe sefulu maleono I le masino yuni ina ua mai alea o na palota tangata Peritania e la tau te tu uai le Unia Europa ina ua mai a se referendum sa wha pelea o na te te e malo si ai le sa vem pale mia le li o David Cameron
ia mai o le mafua angala le na fa ma vai mai o ia I le tausanga I le masino me I le tausanga I lua fesful maleono anga I le masino me I le tausanga I lua fesful maleiva o le sa tofi ai ia pe ave ai le tomaita ia Teresa May ia mapa le mia o le malo peritan ia taufa umila le ting o le na ave ai le tomaita mapa le mia o peritan ia le foi tausanga ia mai sa fa pelea ona le manuia ia lana tong fainga e tai ese peritadia mai totonu o le uni a Europa ia o le tulanga le na sa ia le tomata ele tausanga I lua fe se fulu maleiva ai sa uni mai ai loa ma le covid se fulu maleiva ai manu malo loa ma avea le li o Boris Johnson Io, o se tai charismatic lea o Peritania I le dawa tai. Ea e avea ma li I pāle mia. O tele o I lope o e manatua. O le awali I kongwa ia lenga whaiara kala fwoi leli. Tangata Peritania e fai le mele mātou te whaia tu e fai. Ai pule mātou ia mātou tula fono e fai. Ea e. Kosa o le kaimi lea na pāle mia ai le li o Boris Johnson. O lona ofisa o lea sa whai ai a lantou pāti. Malana au whai ngā rueng. A o lea wha asana whio ai tangata ma whaini pāti, ma whaini mea umalawa. I le taunga a asana o le vaitau o le COVID I le amatanga leo le luafe se fulumareiva luafe. A whai unga luafe suluiva amatanga o le luafe lua se fulu. Ia o le mafua angalalena. Ia ai uila, sanfa umi al temina no foye al tangantale. Ma avea I mpale mia. Mafua mai. Ona e tele ana wo. O lea e te telea lantu tupe fo ilele fo iantu. Ia mo lana vaenga fa. Fai. Ia o le mafua anganana leina umi ona yaileli o Boris Johnson. E te tonu o le tofi pale mia. Ia ona soso o mai yailea ma le pale mia pito isili lea ona po longa kai nga vea I mapale mia o Peritania o le tamaita I swafa ya Liz Truss ya ma o le tamaita I pale mia safa pelea ona pale mia ile na o le ono vayasu ia pe tasi ma le afa masina na avea I oia mapale mia ile I fa ma vai mai le tofi ile masina o ke topa ile tausanga I lua afe lua se folo ma lua Ia, e wha ma vai ane le tamaita I pāle mia lea o Peritania. O amakua vevesi a koa kokongo o lana pāti. Ia, ele ngata fo I lea. O amakua sa pasui a koa le whainga o le malo. Ona tula I mai lea. O le pāle mia pito I sili, ona la I titi. Tausanga o lona soifua. O le antulu o Peritania le li e Rishi Sunak. Sa va pele ona vea ma li pāle mia le tausanga I lua afe lua. Anga I le tausanga I lua afe lua sefolo ma le wha. Ea, mai e pe ona uta ua te tono le lua se lau tausanga tona. Ea, o le pāle mia pito sili leona le titi ona tausanga I tono Peritania. Ina ua maua le langolango sua. Alana pāti o le Conservatives. Ma wha pele ona ia avea I loa le tofi. Ia pe tau avina I le tofi na le pāle mia le tausanga I lua afe lua. Sa ia tau tino. O le a whaaitia le inflation. Ia ma whaaitia. Ia le taimi foi lele whaatali e ia tanganta mama. Ia anga ia tua waifo ma. Ia ma whaaitia le anga ia tu tonu o Peritania. O tanganta sulu wha. Mai isi ia tunu. Ia pita. Ia le ima whai o ngā whai umarakele o meia sa polo misi ele ali pāle mia. Ia o le mafu anga lea na whaaitia I fo I male langolongo sua. Alana ia lava vaenga whai a teia. Ma sa whapelea o na ia wala winai. Ia se pa lota wha tope. Ile masino yulai le tausanga I lua afe lua se folo ma le wha. Ia ma o lana tala muli wha mai. E wha mali antu. E pa u ia tea. Ia le wha le tonu lewa i ele tāpina ngā le pāti. Ile anga i antu lea I le dā whai ngā pa lota. E le tausanga I lua afe lus fun ma le wha. Anga I mai le tausanga ne I lua afe lus fun ma le ono. Sa wha pēr lea ona tula I mai eile li pāle mia o Kia Starmer ina ua manu malola na vaenga wha upu whai.
i se manu malo o ta ua ole landslide victory. Ele dea ai le tausanga na lua felus fulmalfa. Olono wi. Ua makua lo lofi ia le to telio le tudo. I le fa moina lea o lea fo i ali. Ia malana fa inga fa fai taita ia le tudo Peritania. Ia o lana tau tidonga sa fa pele on fai. Fa maina te toi fausia le tamau ainga. Ia e le ngantai lea fa le leia au nanga fa lawa i tele. Ia matoe fa fo i antu le fa tuatuanga o tanganta i le tūlanga tau polo kiki. O ia sain to tonu o le menka o le public prosecution so lona winga. Ia i ona fa i longa tau loia. Ia o ia fo i o le pale mia mua le o le vang fa i le leipa. Sa fa pelea ona tūlai mai to tonu o le se fulu ma le fa tausanga taluai. I le la talatai la i le lua tausanga. Ia o le kele o mau policies. Ia ele mawhaile o na wha tonu wina ele i pāle mia. Ele ngantai lea, whamai. O le makua ke lea whe ese inga i to tonu. O le la tau lava wha whale tui. Ia o le mafua angala le na. O lea ua wha mawai mai. Ia le li i o kia Starmer. Ia mailon tofi pāle mia. O longo wingala, i kokongo se furu kausanga, o lea fo, o lea whaapea, ona toi suia se isi pāle mia, o lea turu o Peritania, a o tali ai, ia le isi whai ngā pālota, lea o le a fuafuaina, i le masino au kuso, i le tausanga e lua a fe lus furu malaiva. Ai a whaivo i la po i le pāle mia fōu e tūlai mai, ai kupu ane mele o le vevesi te tonu a la tau whaafale tui. O lono wi, ia e ongo koi suia koi fōi ma se isi para mi, le lopo le kam whai perkangi. Ia maua i te tonu o le sifuru tausanga, ia le sifuru pāle mia. O le makua maka kia o le kua i ngābea, se furu kausanga fiku pāle mia. Makua maua e whainga si awari. Ia, lele, ia, o se tātou talana mo e le rivaengo lau. Ia, ua kako karangoa i ngā mea o porokiki. Ia, misela vale an tofi maulunga i tono le antunu. Ia, o Peritania sole. Se fulu kausanga ale la fiku pare mi. E makua ia ule e o foala. Pea o antu le aso le whaia i le whainga pālo ta Peritania. Ia, o ye mangisi pale mia se korua a koa le la kosfu. Makau kia. Ja, lele, Junior Moli va Jalavantu na i Mahanga Drive, le compagnia le Field Rubber Limited, ma lo ali le ka fa o ile nga lu. Pesa mino leuta, eu fala au sio kama foi Junior fu mo, Jalavantu na i Brisbane Australia sina leo. E fa pe foi le tomaita ia Sarah, e mo to umalavala. O le ma to mai le divine o la wo. Ele tutumla udanga nei le radio Samoa Tasilima iva tolu amo io o fele tulu nei te mafuta mo ye tono New Zealand po tulu e mamau va tala fa fo ilo tanto tulu i Samoa ele tutu ala tanto wala leona le tasi ono tasi male tasi famo io e makwa kia le manino ele nganta i tu moa e fa pe foi e ale mo tele sala fai manono ma apolima. Sau le pole se malolo ma fau ia o ele wo le ai se isi na o ma o manatu wa e avelo fatu
E whaingo whielo wōlanga, pe a le leilau wha Beritania. O te talaina nei awanoa e te lesi talai i le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau i New Zealand, pesi te seni New Zealand foi. O le a amata liawa se ngai le aso lua fito o Julai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Pea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e wsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana i ane i le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Mo tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pēr tāru papitoa nao le limbatala tu tongi pēr whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe wha moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tātu direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātu account ma whamani eina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tutongi ino pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino uma i tātou au nanga o le isi pay. Mo le silafia, o whaasoponia so se vahenga ni usila i o tātou lala, o lo awano fo i o tātou ofisa i o taro mamangele, pe whaanga le Pacific Easy Mobile App, po le direct transfer, whaasawa i lo taimi, ai sili ato na whaasawa i na autu pe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o valse lau, o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono, fitu iwa, fitu wha, ma le lua fitu ono, fitu iwa, baru wha, Pacific Easy, o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e lai titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga o na la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se ia atoa lau 5 tau sanga. Wha mole, whai mo i mātou. O le a lafo mai i le meli. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Tau mō le aso. Mātaio, Matthew. Mātaio, mata upu e iwa, a olona foi upu e iwa. Ua maliu ese Yesu i lea mea. Ona sila fia ai lea e ia o le tangata, ua nofo i le fale tali ai la fonga. O mātaio lona ingoa. Ua whaapea atu i atea. I nā muri maia i atea. O na tūlai ai lea o ia. Ua muri atu i atea. Mātaio. Matthew. O le winga o le ingoa mātaio. O se mea lofa mai le atua. Mea lofa le atua. O mātaio,
o se tangata ao la fonga. E poto maata mai. O se tangata e mau o. Ona o lana ngā luenga wha ao la fonga. A o ngā lue o ia i lea o ina o la fonga. O ina na whetai ai ma Yesu. Ma wala a wina i Yesu. E whai maona so. Whetalai Yesu. Mātaio. Muli muli maia i atea. Whai mai le tala mātaio. O le tangata fo i lea na tūsia le tusi le nei o mātaio. Ua tūlai. Ma muli muli i a Yesu. O mātaio. O se mea alofa na foa i mai e lea tua. Le mea alofa lea. Na tūsia ai le tusia mātaio. Ua tātou maua ai le tala le lei. E ala ia Yesu ke riso. O loo fia mō o mia. E la tātou whainga mālo ni mātaio. E whaao ngā ina āla tau mea alofa. E tautua ai le atunu. E tautua ai le mālo. E tautua ai e kālesia. Tautua ai a inga. Ma tautua ai fale whainga luenga. O mea alofa foa i mai a le atua. O loo fia maua e Samoa. E whaao ngā ina i ana tautua ma ana au nanga. O le ono sai. O le wha pale pale. O le anga malu. O le wha maoni. Ma le ola usi tai. O nisi nā o mea alofa. O loo fia mō o mia. E Samoa. I ana tautua ma ana au nanga. O mātaio. O se mea alofa na foa i mai e lea tua. Na ia whaatino ina i lana tautua ma lana au nanga. Le loto wha maa ngalo. Le loto mama. Ma le loto maua lalo. E tautua ai e ala i le loto le lei. Fe au mga luenga na vala au winai o ia. I le nei fo yaso. Ai ape a se ia oe mamataio. O oe o se mea alofa. E faa o ngā tā leni, to mai maa ngā vaa, ua foa i mai e lea tua i a te oe. E te tautua i lana e kālesia. Isi o tātou mālo. Ma o tātou tangata, ai maise nai o tātou ainga. Whai oe, ma mea alofa le atua, i le ne yaso. Tātou te tāro. Whawhetai le atua, i mea alofa ese, ua e fōa ia ilo mātou ola. E whaatino ai a mātou tautua ma mātou au nanga. I mea e te whina ngalo ai. Anga lelei mai ala ua fio i a mātou fe au mga luenga o lene yaso. E tonu malelei ai mea uma. Lou lava swafa Yesu, lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atu ai nei. Amen. Mama
In this update, thieves risking their lives stealing train signalling components, cables and overhead lines continue to disrupt Wellington's rail network. Up to 5 kilometres of live cable has gone missing from the Wairarapa line in the past 6 months, presumed taken for its copper. Tobias McIntosh reports. Police say thieves should be aware of the enormous risks of electrocution, all for a small return. Kiwi Rail says the money paid for scrap cost is very low and replacements are costing hundreds of thousands of dollars. It says thefts have delayed more than 50 services across the capital. Prime Minister Chris Luxon is wishing Sir Keir Starmer well as he departs Britain's top job. After 2 years in the job and leading the party to a landslide victory in 2024, Starmer's resigned as Prime Minister and leader of the UK Labour Party. Former Greater Manchester Mayor Andy Burnham is throwing his hat in the ring to replace him. Luxon's reflecting on Starmer's leadership. A great admirer of how he actually stood up on a principled basis and supported Zelensky and Ukraine consistently. And I just wish him well for the future, and look forward to working with the new Prime Minister in due course. The Cooperative Bank says it's returned $25 million to customers since 2013 through its profit-sharing scheme. Today, the customer-owned bank has paid out another $1.2 million in rebates. Joey Dwyer reports. The bank's profits are reinvested into the business and the remainder returned to customers, not external shareholders. Chief Executive Mark Wiltshire says the milestone shows what this banking model can achieve. Cooperative is pointing to Consumer NZ research showing 43% of people find bank profits unacceptable and says its model offers an alternative. Confidence in the employment market is at an all-time low, with the Iran war still rippling through the economy. A Westpac McDermott Miller survey for the June quarter reveals a net 60% of respondents believe it's hard to find a job, up from 46% last quarter. And that's your update. To sport, and veteran All Whites defender Michael Boxall is singing the praises of his central defensive partner at the Football World Cup. Finn Sermon scored New Zealand's goal in their 3-1 loss to Egypt and impressed against a highly rated attack. Boxall says a 22-year-old has become a top-quality player. Since he's moved to MLS, how far he's come on as a footballer has been massive. I think especially when you consider how young he is as well, he's really stepped up, and his discipline and positioning is always top class. Outgoing Crusaders captain David Havili's clarified the timing around his decision to head to Japan with a year remaining on his New Zealand rugby contract. Havili says he started exploring his options last year after being overlooked by former All Blacks coach Scott Robertson and had already made his mind up prior to yesterday's announcement of the first squad for 2026. And that's sport. I'm Wendy Petrie. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Pato a viviri, onle tua
tamali ia Samoa le paima le mamalua le afia usi le mai moa malale le ia Samoa ua siva le tau pau masiana ata ma te unga wa feila ila waka waka ia lota somana ia e ua matole lale masina ua usoso mai lunga o maunga sulungi ai umale lau elele male samiula tamama teine ia pepe se masisiva ai ulila na fionga le tau pole lale le yo Samoa wa matala sile mai mua e ua matale lale masina ua usoso mai lunga o maunga sulungi ai umale lau elele male samiula tamama teine ia pepe se masisiva ai ulila na fionga le tau pole lale le yo Samoa wa matala sile mai mua Whaamane ni auane ni moi tele ai te uleta alo malelo to maulalo oli mali auane pisao katoa vini ole tua ina ua malo Fianga o le rivaenga o le awoli vaen toi foi o tātou polokalame whanga solo. Eina o se anto le tātou taimi ia iwa miru te lau te nei le July tasi o le rivaenga o le awoli fifo le nganga o le ua mua le tātou whilo inga. Ma le fionga ia lu manu vai po le vitalinga ia tongi sia Pio Wilson o le tautua ma le o nanga lea le o mega kazi le lua se lau Cavendish Drive i Manukau. Talavantu lau vitalinga tongi sia ia po lau fionga lu manu vai ma lo le ngalo ma lo le whai. Ya, dengan fifty foi malanga famolalo e fatalo fatu foi la suma por totai por tanto por calame Fiafia Mai e nei tu la le aso no wa foi fa 50 na foi male foi le fa fira a me se fa por o tanto tnu e por calame fantasia le radio Samoa e atina ne foi fatalo fatu la suma for mua a tai tele la mo mato a manole nei tu la le uri yo e la fa tai foi manatu mai a ponga bua pa te tai tai po ngalo kaika yo e ya tu matan ya ma no le foi ma no foi le tau tai fa ma no lo antu tau tua penga antu le daso ya te lo te vala watu na wa le va tu mu le tanto o nanga foi pa ia ya ma no foi si tanto o tu ya esa le la va sa nga fo mo na e bana mai la sunga ya tina ne fo mo sa mo no tali to ai no tikir na no puede fa mi skola la server clients te minga ya man tu fo ya fo mo ya nga yang ta italaba ya ta italaba lu mai bai bai te dia fo pa ia mo lunga pa su mai malu pai mo no ta to atinu to no ta to pa ta ba ta to ta ba al natural le ulia fo mo ya wa fa pera tu tangi te fongi ai fa pe ai o le sunga pe te la wala mai pe le ma fa so ya le mai ta watu ese foi le choki ngi yaso ya o ti le wo ma fu ya oi no mo mara aveo na su mai to e pola la so to e su malibra so o te le lo ai si uso bo si o te li fo ya te va tu le pa i juaf
Po la sa mai tau ye se mea ua mafua I ona whaanga sunga sea to ina ni vaitau. Ya, mua no vinga ti whaali I ake oi. Whaali I Nā rawa manga e sau whaia fe au, whaia fe au. Wakua oi, a bea whapea I sau lea ki sau aponga moe. A po I whawawa o kiu ki whakau oi. A po I whakau oi ai kongi inga ia. Ia te akuranga la ko ia. Ia no poko whan mafo ke kia la ko ia. E leo lo ka fa pe po la se mafua anga voi lele fa al soifua malo. Ah, vai la o se me kokia. Ia mangko foi la benga konfiki e a foi. E manga ia e manga e pupu. Wow. Ia sa le lava. E sa le lava a whangamua ia e. Ia mo kam kiki foi te la sai. E kasi ala mo wanga mo kai ai nga mo foi le mo le pen sabadi. Ia e. E le pa fa pe la em painga pa au ngai vai la au san mai. Ia ele foi para pela ngai tu for Samoa ai le ngai fa pin mai vole ia mas me pa for mai foi ata kan ia o longo winga la mo mia ka ko ka sangor sa ore ia pa pena la for ia mo so wa vango ia ole ka ko foi kuri vai inga ia va fa fo ia malo surking Ya, si le ma fo wa le ang al malo sol ki ngo fa le ko ma fo. Ya, esa le lava, esa le lava, sa vanga ponga mo. Ya, ta te lo fa la veleuso. Ya. Ta te lo fa la veleuso al fa be la veleuso. Le mea la me vele le palongo. Ya, palongo ta. Ya, de kitai. Ya, vai sa va di badi. Ya. Mera ngai maua e was wa ya mai e was wa mungu ya e foi to auto yo e tu long alfa ponga sa fo yo e mera ngai me maua mo ta sa foi pera pa ya Garcia wa na fa mai ya le lope te I want e mo wal tanto ma tanga fo I sa so le ni vayas ya fa pe fo ya e lo ko ma vole vayas fo mo le ma singa fo wa tungsi eu vou com mal foi para cachar vai só que com via you lá com via ai mas ia me foi me pega como é que é uma que com bili malefule é sorry boss I'm sick mas já me foi very sorry boss I die male I'm sick mai ka I sick e follow mai ro ko ma I'm die Ya, se me voi ka ko e ngi vai ngolao. Ya mangkua ngeni tongi sia ya ka sangari ya le trenga ya titi. Ya wai pe o le lua tag team. Ya e pe e maua e foi loka aka ma maua I singa fa malo si foi le ya kai. Ya pe ka fa ngolongo mai au lu pe alu vaso. Mire, vai que man ku ya ma ka se ma fa so mti pa pe mo ke tia. O mana tua o ia talu sanga. O te tia. Oi, nea talu sanga o te ola po te anga o te o talu sanga o te orti. E o nina talu sanga po le koe mai, e koe mai e aka ia talu sanga. O longo winga. E ka kaulang ku fa kasika ka sanga vole ya va venga ko koe mafu ka mreus. Ya ale o ngafu. Ya ele koe mafu yu laila ko ye ka penga mai ya. Ja, maar lo veel viva, maar lo voile sua, maar lo so ri vai ngola woli. Tu mama ina I fo ile tele nga wenga tu viva lo filima. O le pa ia mal lo le tanto. Tu wa mai le tanto tu ya mala o nanga fo I pe on tu ina il pa ia mal samo le tele mala no o tanto ta vale ese nai lo toai le vita. Ja, le nga mo fa ta ia la sunga Fongamua, tai lo tu ko kala mel Fiafia Mai. Ya wata fong anga Samoa ma fa fitile moina fo iso tatu o tinule. Awala tito ma stango le uli la to wia. E mole tolanga al fa tai bi ia le tu mo le nei lao. Yo e tate fa so ai fo e mosu ai fo ia fa fo pa ia mo lungo so tatu o tinule la Samoa. E nga Fiafia fo tata fa so o tu no kelinda mo Samoa.
po fe la tu fa ni ke lope tu tonu Samoa tu tonu tato uso tu tuila manua a pe tu tonu Aotearoa e fatalo fatalo tu fatava tu siema lo mi ka sia ti o tonu moto mo lo lawa tonu fatinga venga tu tonu lo sa fatalo fatile lava mal fanalo ia ya sa tu pai manu ena ia se po sala ia suanga lava ma tele la to ia ton fainga lava po mo fa file mu o to pa ia mo lo to manu ya ala tu tau maftanga le uli afa malo se fu manuia Samoa afa malo le tau atai afa malo lava fa tai le tato tua yo mo foi le ni la ali tu tele fa matalanga tu sia wala si le fie pole paia mo lunga o papa au tonu au ke o nei le tatu fa tava al tato fa le tabali mo le tu lava nanga fa tai tele lava le mamalu le tu fa ngai ngol tua ya o tato tabale lo ma mi lava mata mai lava about 2 weeks 2.5 weeks ago up to right now up to yesterday o tato tabale lava pito silina mi el temine o tato piki apu pero mai tau ina foi lo malu le atinu foi le wole tu di foi fina ngalo malu le atinu ita bale la itimo meu SUV a di foi ita to pero piki apu la foi Toyota Hilux o le Ford Ranger o le Mitsubishi Triton pa pe foi tato ni senda baro o tenga piki apu la io le tau lia pa timine io tati de lopo atonu po sui foi fuanga la toia wa o tato piki apu tapo youth ya si da tuna pelino ta mo fele o ngai mesu ai mamau te meta de ime ainga ke voi mo lo kaia me senga vengo tu ali puto ta bale me tu langa fa pengana to ia ai tu langa la to ia ai te lava ta me tela tu filinga ia tato to ia ai lo mo ta no man tanto o te mai pangi o tai lua fe lu su matasi lua fe lu su male lua fe lu su matolu lua fe lu su fa o tatu tabale inga direct ma kasi man tu fo tato mai sa lava tato tabale mai ole ya pani e pot sa me lava ya tato e wa tu fe la tato i tawa tato tabale tu na lava tato tabale pe su mai matala mai e fo ya depends lava le pu man finance ya fu tu nga ila i tawa tabale accordingly le tu pe 15 pa tanga man finance pa nga fa ta welo sa mana tua tau lia so se laisene e o foi ele ni laisene e pai tu pa ngalo passport e a foi te tau nga ale ilo pas ale se laisene a pa ngalo passport te tau la nga mo se pai nga venga full time fa ngo fiela i ono sai le so sai tu langa oni si tu langa la to e de foi ta tu feel free ya mana tua foi ai nga pa tu foi ta tu ya feli material ta la società le due feli mi ta to pick up ta to ya pick up ya china le poi na oni na lo to sanga na fa mana tu to sia e to sanga le always come handy foi le ya che o to sanga mo mo ko kanate lista la ina la ta vale ya lista fu e to sia la ta vale mo to sanga mo mo ko kanate le fai ngala wa on the fitness fai fu to sia le wa on the fitness ele tolu to sanga mo mo ko kalaki pa peso le service no lo sa yo nisi to langa tipi mama mai tele ta ole pa ila pipi na peso mai ta to yo high 80% caravan ele feita to use ta to SUV la po ta to SUV la po ala te fitu no 4 ole Mazda CX-8 CX-9 or tanto Toyota Highlander ole Holden Acadia Nissan Patrol i Ford Everest malita to Holden Trailblazer o tato SUV la po ia le mo to no tato lo try pa ila pilinga pa su mai no tala mai out tele SUV la hybrid cars electric cars mo to no tato fata wala misi tulanga ia su mai tala mai out e lu se la Kemeni Stripe nei papa to i mankau lu se la Kemeni Stripe e va me fu tato landline o iva lu fitu lima balu tasidua o iva lu fitu lima balu tasidua ala te tun fa bei o lo tasi pa tuono lima fa tasi o lo tasi pa tuono lima fa tasi ma ni te la fa so sa mo ya pa dia le tu yo fa ba film mal ne so a fonga mo ya wa la mo to so ino tatu o sinu a mo tem nei
Papa tu foi la sunga fonga mo. So if we are maruia la singa o tutorial le ringa so lua le fionga ya luma vai po le telenga ya tongi sia Pia Wilson now le tautomala udanga ale o meka kasi le lua se lau Cavendish Drive i marukau sa ili e so sa mo le di fo i vai tau o le tau sanga o le jemi lau alusfulu ma le tasi viru te o te ani le tulai tasi a fo le tasi polo kalama masani o le a reto le ola Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa. DJ Magic. Toro mai le fare what mi ha di sì.
fai mau ani ona masa ona fai awa wala to bendo ala to mesa fai osi a fisi osi e tafa le au fito lo wale to lato se ala to osi a fisi osi e tafa le au fito lo wale to lato se ala to Vanu ilalo o maunga ilunga Mungala machi munga Onu umamao wa o tau wasa O fea e o rosali Oi, olo ula, lo umasina Tafia luese, malene ongisa Wautangi atu, ile tua le tama O fea e oi rosali Fiafia Mai Fiafia Mai la upele pofea oiai so si uleo saupu malu se vai molo ufatu maunga ilunga manu le ainga Polilo atuai o poinga O ma faufaunga ia so uma O fea e o rosali Tafia vai atu tafia vai la upele pofea oiai So si uleo saupu malu se vai molo ufatu Vanu ilalo o maunga ilunga Mungala machi munga Onu umamao wa ota wasa O fea e oi rosali O fea e oi rosali O fea e oi rosali O fea te lua oi ai. Mateo e avele suesuenga tau fale a mā aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le male nei, e la i titi tele. E le au toi whapena mā, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tau sanga mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau fale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga ona la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se I atoa lau fito 5 tau sanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta I vai aso, lua vai aso,
Pe tai masina, o le sleek cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tā pena le au whaingaluenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, mili mai loa i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Ua taunu umailo reta ili fali, ili te au le tasi ili vaveau. No leka, o fia sa ei ai. O le wakare kasi le vaveau whakoa e kaungu umaile fali. Inga e whai mengi kaungu umaile ongo, o fia sa ei ai. Sa uia le whane mai malo uso, e ke loa fo e cancer skenge ai lewa e mai fo i. Ngau vili wha akoru aku, ai sanga le kari ai lau California. Si e kilo ange fo i mi skolunga e vili mai lea. Ia ola o momoe moli mangawa si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pepelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangano mai au, wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani ili mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o ha tātou pili. Whaawetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua, wa o maua le fsasoani e whafoa ilo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veli le mapu mai a, o walu salau lua tase lua, o walu salau lua tase lua. I love you, husband. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ile nei fo yaso o te fiafia fa filo ai tatou tunu mai tatou polkalame ole abre le ola ya malole soifua manuia o tu sia mo mol peter liba alfa upe fitu fa pea ia tu ina tu ia te ia o me uma tau te popole ai awa o lo manatu mai o ia te oto ale upu ole nei yaso ole upu le ole fatonunga fa pea tu ile tua mea o e popole ai o le tau o le mele o le tu ile tua a fai te tau mawhai e tau ave ia mea o e popole ai ma mea o ele mautonu ai i no lava malosi i aso ta itasi o leolanga ma tu a fai tau lava i la fionga pa ia le tua e fōringa mai o se fai longa e loa e te whaamawalunga i lo whaalangolango o e lava ia te oe me fo i le whapertani o le self-reliance ua e whaalangolangoa oe ia te oe ma e manatu i fo e mawhai e lo malosi ma lo i loa ona so ia whaafita uli ia mamea ia e te popole ai a wae vai whai upe ono lo ia il fautuanga whapea ia whaamawalalo o tau i lalo ifo olo na ao malos olo na winga olo whaamaua lalo olo wiloa lea ona e tangi atu i le tua e fesoso ani mai wa eisi tangata ua popole matua tu vale fe me ai le olanga ai le kai manga e whaalangolango ma trust i le tua ia e fesoso ani mai
O nisi foi taimi ua tatu manatu ifo. E mawhainga fesoasoani le atua I me foi o whaafita uli whaale nā tura e o mai. Ma mea whainga tāo le o langa. Ai le mawhainga fesoasoani mai le atua pe a whaina o e mai pole vale. Ona o le sele ngau saulava me le anga sa whai. Ale me la mana I le atua. E o lava I mea whapena. Po se sele ngau lo whaamawalunga. Sele ngau se filfilinga le anga sa e whai. Wo o mai ai se pangatia I te oe ua e popole vale taluai se mea le anga na e whai o le awhia ngai o e ma se whasalanga. Peitai, o le mea mana I le tua, e wa ai le tua, a e li liu fo I le tua ma le loto Samoa. E mawhai lava I le tua ona fesoaso ani mai I le mea na ua popole ai ona o se mea le anga sa e whai po se lenga o se mea sa e whai whatita ingo ta vita e wa ai salamu e 5 maltasi olo o popole matua tu vale ta vita ona ole se lenga o lana anga sala na whai ina ua mulilua malfine fo leo participa Lena la tua il perfetta leonatano ua tau ia tavita lana anga sala ma le mea le awhaia le tua ia ti le la ua popole matua tu vale tavita ua le mautonu I le meu tupu a le mea ta ua ia tavita e ui lava o le seleselenga o lana anga sala ai le I ka ofi tavita lona popole ia makau mawhai e sov le whai unga lona anga sala ai na ia sa saa I le tua lona loto le ia ila na tatalo ia na ungani I le tua ia matangi I le tua mawhape atu le tua ia e alofa mai ia teau e tusa malo alofa muti vale nga popole matua tu vale onga ole mese se nga ia whai ai na ilo le mea e tuu ia ilo na popole malo na tuale. O le sona foi la le nei aso tele ia tangata. Ua whaina ona o le tau mawhai. E tau ave me popole ai. E le ngata I me tutupu I le olanga I aso malava. E whape na foi. Ina ua teia ini seleselenga o ni mea leanga la tau te whaia. Ona popole le matua tuvale. Ai ua le tuu I le tua. O nisi ua o ono I le popole ma le atu tuvale. Umai fonga. E ua sesere whai ungois. E whaalonga I tangata fo I e pule I ola se tulo. O le mafua mai lava. E ua le lava o ono. Ia le popole ma le atu tuvale ma le mautonu. Ai whai main kala kuspa ia mo oe fo I le nei aso. Ia tuu I le tua. E le ngā se mea kasi ke pole ewe mai. Ia tuu I le tua mea uma e popole ai o tau. E au fia I foi. Ma mea nai te whewhi ai. Se lenga o mea le anga sa e whai. Le tua, le ai se mea mātou te popole ai. A wana e fola mai ao o mai le popole ia te mātou ma le atu vale ma le whewhi. Ia na e whetalai e tu watu ia te oe. Mea uma e le na o se mea se dasi. Mātou tu inatu ia te oele ni aso, mea mātou te popole, mātou atu vale ai. Fesoaso ani mai. Whawhitai Yesu. Amen. E sili lo matai Pesa mai Matango fie o ele ali La ei o ile mama Vi ia o ele tupu Vi ia o ele tupu Fusia ile malama Le poni sa ua sola Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo ngia oe Pese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Lo matai
taanga le atua toluta sipa ia tama le alo le ngaka leo na mata utia le mamwe na fasia e ofo ofo nia oi elo ali se mai e ofo ofo nia oi elo mai e ofo ofo nia oi lok matai So kumali o pesa Japoni o le puliala va ai o fofongia o e tolunga tuaile polkalame la ari toleola moema mo tanto mo le reia so lua mo le antanga fa taile sunga le Fiafia ya pasta la fa le copa Assembly of God I lanu I savai ya mo lo na sao fo le reia so lua la to mo se fa poponga le temi masani la so antaiao. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, faisau dick, fa ka peta lo fale.
Fabsota i mai i le living space. Vai a 4 quotes, maule fsosoani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu selau, lima fauno, fa valu fa, o valu selau, lima fauno, fa valu fa. Oso. Son, fe o kausinga iau makari i la manga iau lau ka vali fou. Aboi amu so. Bag. On enterprise motor group man ka. Mo uso yai kaya wangi. Le yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o aku rea Fiafia wa show lau ka mai lunga lau wala. Pa o koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Ama. Lewa joins fulu tonu miru tona tale o leitu lai lua tale lua wida tu se whapoponga o tātou tala I vai whanua mulu tu videi o lau tonu mai ni sini o tātou wha linga e ama wha silsilanga mai nuu a whioanga ka le sieva pe foi mawtanga a inga. O le tātou wha linga mua lau tonu mai le dei vaingo le awoli au de ngalo saulo minga o le tusi o le songa wha tasi e man le lo minga o le vau filifili. Ai mawai wha penga Samoa I sifo tutuila mamadua. O nisi o talatu o Samoa o alanga upu o le matawha I o le matai. E le whinga wha leve pe o wha I poiponga ma liu leo si o singa o ainga. Pe si le whainga o paolo o si I wha aloalo. Wha alanginga o I ka le sia ma le tele o le ngangana o wha aloalonga. O lea ua wha pauina le tau o le naa I le na o le limas fulu tala I le tusi. Ioi, limas fulu tala I le tusi o le songa po le vau filifili. Ai lei uma le masino Julai. Na o le official of Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue I Manukau nei e maua tuai saulo minga morisi wha talanga e walau mai le tātou official le lua ono lua tasi lima I tolu lua ono lua tasi lima I tolu pētanga iane I lunga o le penga te whai langi o le shop radiosamoa.co.nz te whai mai eisau oka whaafitai. O leisia tātou wha silsilanga mai le ainga sa seu manu. E le awa ma le wha aloalo wala ngā aisa manatu o le rei ainga o nofo mamantai a ainga sa seu manu na taupuleina e wha tauruina le masino Julai lua whilu ono o wha ilo antu o tolo ina nei le nei wha moe mo le masino te sema ilo na aso sfumaliva lua whilu ono. Tātou ainga umolo o lala I New Zealand, Samoa, Australia, Maisia tro o leo o nofo masawhai pe o le talaroina mo Julai ai o toloina mo le masina e pe o na ta ua iante sema molo o tau silfia. Tailo se nia le neifa sa launga e le sa o le ainga sa seumanu le tinaya seumanu ana teni, seumanu la faele, seumanu yoane wikilifi yoane tusani, seumanu vau e sea anchong, tia whaawitai anchong, tia sione le tolu, yone le antaua, fono yanta whaunga whaumuina, pelesi se manu whaawila, maongo tia antalo sanga. O le silsilanga mai tama matene tuai uma sa utawina le kolisio a vele. Fono tanga le a kopai au kilani New Zealand fa mole e vala awantu ma le fa aloalo I tama matene tuai uma sa utawina le kolisio a vele o lo alalamba papa au kilani ina ia au ai mai e la tato fontanga I le aso le anta ua aso to nai aso lusu ma le fito Juni le Julai tolu I le awoli I le daufonga leo le Youth Line e Manukau e le tuatusi o le tasi fa lima St. George Street I Papa Toitoe fa mole manatua maila o le stala I limas fulu tala ea mole tausanga fa le tupe mai a perila lua filuono se ia ulia manti lua filua fitu a lofa le tapa au le langi moli a tiailo tau soifua ea maso mato wala fa au taialo sainia e le presidente ma le ofisa o le a kopa au ki lani New Zealand. O le whaalinga mai le team No Excuse Zumba. O saula vare malulu e a tililo ma lilipea e nofo I le fale. Su mai I a sunga fua uma e fai sau lue I le Zumba a le team No Excuse
e maua i le afu o le anta ma le mama o le tino e le aise tutongi whaia le i le Papa Toi Toi Town Hall i le afa o le ono tātou wheloa i ai o. O le wha silsilanga ta ua mo le maftanga a sapunao i whale a lili o loa lalamba papa au i au kilani nei. E o te taina o maunga loa, matatala le taafi tua lua, le na ifo ai le aso le ainga sa saumani. E momo lava ona ufa tulo antu i pa ia o le antonu, awa o lea wa toto i le angatonu, ma ua umafoi o na tu ulaupua, pa ia ma mamalu o Samoa, ma ele ai lava se tasi na te toe avi sea. Ai fa sin tonu le nei fa silanga taua. I alo matama whana o le reinu o Saponawa, o loa fiuma papa au i au kilani nei. I le awa male wha aloa no lava i tawai. O le a le wha taunu ina la tātou maafutanga i pe o le tupoina mo le aso lusful mo le fitu. O le masino yuni lua filu ono, ona o ni tua no a le maano fia i le nganga wha aloa no lava. Ai o le a wha taunu ina lava i le aso lusful mo le limo yulai. Lua a whelua ono i le afo le se fulu le tai au i le no whanga lea sa wha tonu i nai le tātou lotu wha madantu le hall a le PIPCE o ne hanga wha mole le tātou maafutanga manatua maisa o tai e was tātou wha malustino ia wha pefo ia tātou la fonga nau tainga ina ia wha mautuina ma wha mausali ina ia le alu i luma o le tātou maafutanga a wasi o tātou a whianga i Samoa mani usila nei. Ia le manatu maulunga tātou tāla soifua, ma ia sopo atu ia le soifua maleola tātou whelo ia i le aso a tofaina. Whaia le nei wha silsilanga ma le nganga wha aloalo e le laulau a whono ma le komiti a le whianga o Sapunawa i whale a lili i au kilani nei. O le whaalinga mai le ainga poto suli uma a mulia vi. Sale a taua i manono. Le atauto ia wha mai neu tailo loto sa mawhainga Samoa. Mai lava i le ngalu whantio o le tui marua se ia pa ia le vailuanga o matangi tulo. Wha tulo tuoi le whainga luenga le tua lo whano no manua wase manui o Samoa mo neima antai au. Ia le tali turunga maulunga o lo tu maulunga pēr le pule wha le soifua. Tulo ia le tua i lo o tau soifua ia paso mātu wola. Ia le manatu la whanga tonu ia le malama mawili tonu le Fiafia Mai e ala i le wha moe moe o le nei wha silsilanga taua molo tātu ainga poto muli au vii i sa lei a taua manono. O lea ua e se tofa o lea ua e se tofa a le sa o lo tātu ainga le tofa ia futi tali wha i fotali. Wa ia whilanga lo ai, e fia maua sa tātou whilo inga wha mole i le aso lima leo iulai le tulai wha i le fiafi i le The Bailey i le lua fitulua Tiraka Road Tiraka Drive Burswood e fia talanoa i nai ni mataua moleanga i luma o lo tātou ainga a to ai mawha moe nga tāua a walo tātou ainga i muli a vi. Te talo pēr malanganga mawalalo ia molita ia le tualo o tau soifua maso mātuala o le dāso ua fuafuina mo le tātou whilo inga. Pa taiolo usainia e le tau whaile sa o ia futi tali whaifo te lea matangi yolo. O le kisia tātou whasilsilanga o le antou to ia wha mai no tailo loto pa ia Samoa. O pa ia mai le tai sama o le tui manua se ia pa ia le lua loto. E le se tasi na te toe sa ngole iai. Ai whaasino tonu le rei whaasilsilanga i ni alo mani tama whanau. A si o mantou nu o vai moso o lo alalama papa au i au kilani nei. O le pa ia lava le suo o le tama le fale ia mantaia suo uso li ma le matua o pantou ave. Su le no tama ia melei le matua o toala matui a tiu fea. Malua tō whai ngoa matua ia manu le leua ma le whale anga fulu whapea tō maanga une ma le aunga malie whapea ia le malai.
Talawai ona o lea ua lalanta le vaivaa le toe ua le toe mamao e ai a mataina le faagatama o le lakapia le aukilani Samoa mo le nei tausaga o lea ua valuvalusia ia o le laau i so outou finagalo fesoasoani auā e susue lava o tatou faamalama ma vaavaaisi o tatou nuu na o tatou soifua ma o tatou ola mai ai lelei lava lo tatou to ese anuu poto o lea ua valaau atu ai loutou paia ma loutou mamalu o ai lava se alo ma se tama fanau o le nei nuu o vaimoso e fia tu mai lona tauau e fesoasoani le taumafaiga ma le atinaʻega o le aulakapia si o tatou nuu e pele le loto ma le agaga a fifia mai matala mai tatou galulue faatasi o lea e faasilasila atu ai a fai foi o iai ni o tau walo lo iai le taleni talia ma le agaga fiafia e lei tau faailoaina o si o tatou nuu na soifuane ai nisi o fetupupula ma logologo ai le nei faagatama o lea faasilasila atu ai e fia maua sa tatou feiloaiga i le astona nei a solusu mo le fitu o iuni lua feluono i le tulae se fululua i le auauli i le kalapu lakapia o tohuhu po le oats alofangia le toe te toe lo tou soifua ma le mātauola tātou feilo iai le aso i peo na tā uilunga ma le whaaloano lava whaaputaitele o le laulau o le tātou aulakapi tama o le maui au ki lani i New Zealand nei. Ma le tātou whaasusilanga mo le muli o le whaamanatu i suli uma o le ainga sa savai na e a ainga whaerofani pese whea manai le lua i sa antui antua i savai. Mo suli uma o lo au maui so se tafa o au tero nei. O le tātou wha moe e wha taunu wina i le astona i nei a solus fulfito i uni lua a whe lua ono i le no whanga o le Mount Albert Senior Citizens Hall i le tolu Wairere Avenue i Mount Albert i le afol sfutasi le tai au. Ta pena mailo a inga mo le tātou wha moe mana toa maisau plate ia mo le tātou lunch feilo iai le da so to whaina whaaputaiolo o seinia le teitei fono male laulaua fono. O ni sinau tātou whaalinga lewa taunu mai le reivaenga o laso e le tautou maraunanga nei le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu a mo. Radio Samoa. Ua taulunga tuinama se tautou mo e Samoa i lunga o le tātou polokalame o le Fiafia Mai le rivaenga o le awoli le asangana o le tautou mali i le tātou maafutanga e poto le tautai e le taimi e sasi e lana ai tātou filoa i le aso antai au le lofa malanga le o le tua steimi whaatas mai e le fionga ia le a taua ma le polokalame o le ngā ngai fo whaiva ia uala wale tautua ina o lo tau pa ia ma lo o tau mamalu manu i tele ranga i anto e piki le whana wa onga i le tua i o onga i le reia wauli e whilo i a antai au le lofa malanga le o le tua montemirei whaasoi fua ia. Le fale o umale auga